enkaji. Ore teipa neji kiata orkasi mtaani. Nikimpotua ake Enkai piijing esiai. Kazi ya vijana. Najo ji kazi ya vijana? Ah, kekaji najo inkera, naata inkera endaa. Naleku olaiguanani alo aitashe aata enkipande. Nelotu olaiguanani nejo wewe mama, unasimama hapa juu ya nini? Si wewe ni mama? Uko na 40 na? Hapana, miata iyie esiai. Naitoki aibung tesiadi enaduo nkae kitok. Naitoki aitashe nejo amsikii, hebu leta ID yako. Nejo mijing iyie esiai amu iyata ilarin kumok arobaini. Najoki nesipa? Ee. Najoki hii paa irkijanani ake otii ena siai? Ee. Najoki ore eninkunaki? Najoki saa aja? Mee saa are? Najoki ntaanyuaki saa aja kamili. Nadumunye ake nang'or engarri e Kipsomis. Eji ore duo agira alo Kipsomis neme ole Sunkuyia duo aloito ayiaya neme DO1 DC. Najo alotu naigonga emilango aiko inji. Najo alotu etii DC ene netii ole Sunkuyia netii DO1. Naiko inji aigonga emilango nalotu ake najoki how are you? Maata taa enyamali pee intae amu mee nanu naayawua emoyian mee enkanyit maata. Najoki intae paajoki paa kainyoo? Najoki keeta entoki nayawua naajo ashe oleng tenkai o tenkop ole Sunkuyia ainepua amu majo duo paatum ore kuna amuka naa ine DC. Ore paa kainyoo nikintanyamala najoki kara entasat nanyamal kaata inkera pooki etii kiserian nemekure apa etii isiaitin nemekure apa etii isiaitin. Ah eitu taata ainosaki ilomon pookin naata meishunye amu atijing'a mpaka mirulisishoni nanu arripisho. Atijing'a Jelta najing Shell. Arripisho. Nanu taa naji Destiny. Najoki neeku ore amu ainepua intae pookin atejo alo aipanga olaini naajokini ore olola kasi naa kasi ya vijana. Neeku mikiata iyiook engolon pee kinkaja pee. Naa ore entoki naikilikuan intae pokira uni eji napal naanya katon tolorika naton tenkop. Najoki enkaji najoki ore entoki naikilikuan intae amaa doi ena sirkali irkijanani apa otegelutua metii iltung'anak botorok nabo maninye mpaka moruo emepikani kule saani neok. Ore amu inepua intae sirkali muj asa enyamal orkijanai lemeeta enkerai naishir oo nanu naata inkera tenkaji naikenokoki enkaji nemaata ai naasita neewuo corona kanyoo anya. Ore ele kasi natoning'o esidai amu ilapaitin aja? Mee ilapaitin ile? Naa nkeek imiet elaki oltung'ani. Amaa tenkaik? Nejo ntaikiaki tenakata e list ooltung'anak moruak 40 na mpaka 60 maawa amu kiata nkonyek are. Ntaikiaki ina list maawa alo aituru sinanu iltung'anak moruak. Neing'asia woi meetae najoki meetae DC ntayu impisai oolapaitin aja. Bwana Sunkuya ntayu inooltung'anak inoolapaitin aja. Kaja lelo apaitin neme ong'uan apaitin ile apa ishori iltung'anak orkasi. Dio one ntayu enoolapaitin aja. Paa enkutuk ajo. Woi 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 neking'orung'ayaki woi utafanya nini woi. Ore enkae dino najoki nena nejo todua kitipika iyie system najoki kwak enyaaka aja mpaka ake paaya nabo tendae ikilejaa paigil alo aitashe tolaini maatabuaki olaiguanani nejo wesi najoki ata niwosh ningerr enkardasi niwosh muhuri wesi ndio one nyoo Nyoo toriko ena tasat? Nyoo doi amu kaaji kijo amaa swali pookin ng'ae naijibuo najo napik endukuya engarri enaduo saa miet paa kajo amini sii entoki amini akeyie entoki najo itafanyika paa kajo tiak najo ajo tiak etoosho duo iltung'anak engeit enkutuk omeshomo orbaribara tenkadori olaini nadou netoni etii ewang nepik engarri paa tenikidou pokira naipang'a najo matadoi paa kisarusar paa kepuo olaiguanani najo asi kwak naitashe nejo smart hapana ingia nikijing netii oladuo tung'ani otii olorika nadou nelotu oltung'ani aton tenewueji naton tenewueji nisuroki enkardasi epikaki e system naipang'u nejo simeona najoki ee nejo kai oshi impirare najoki Riverside nejo iyiolo oltung'ani le Riverside najoki sindio nejo amuka tuwa supervisor na watu wengine kumi amu taa iyie ene kumi na moja. Atamayiana Enkai ake eimu enapa omon ake najo taa nashomo aishiraki Enkai ometaa meimu aitoki nkonyek. Lelo ashumpa naa ootareto apa Danis olai nejo kaji sa kinko Maria amu ore apa ina olong paatodua lelo ashumpa paatareto duo peetesheta enkaji atung'uayie apa nkera tiang'. Nelotu orng'atuny eme kuna kera ake natii ang' paa kelotu ninye orng'atuny monyori. Paa kedoki ang'. Nejo ake kis nejing atua ang'. peejing atua ang nejo ninche inkera nejoki enkiti tito Enkai Rosi kai nanu nalo boo yani duo alo aitambula teboo nejoki ntorikoki boo nedumu sinye enkerai Enkai amu enkerai naake natii enaang openy oltung'ani taa laing'orita ajoki paa kedumu ena kerai Enkai aya boo neetae naapa sitimani ositima obo ore ake enadolu ele ng'atuny kuna kera neosh enkang paa kejoki nejoki silan ajo taata kelo loulo kegira ele ulo lang aisik nejoki nchoo elo aulo amu aulo oshiake elo ninye nyoo ele sikiria lang kanyoo dii enya ele ng'atuny tenkang nemetii naa enkiteng nanya nerishie Enkai inkera ainei ilo ng'atuny neimu apa Enkai Bishop Sabina pejo shomo yau ore historia naateenikaki entoki mairoro inoolong about e Danson ajoki oreteti ashe otii America najoki nolari najoki makiata amu aisikunye apa tiang kalo oloteketeke amu etaa naarri kejing orng'atuny anya nematii kake atii Enkai malo ashuko amu meetae enkerai namunyak amaa ninye enkeeya enkoshoke kelelek weng'osina kelelek najo nimisho dii Enkai minasa ele ng'atuny meeta ajo paa ina olong oshi igusa Enkai ilashumba le Nasara nejo pee kinkarraa metaa menya nena ng'uesi netesheta enkaji neosho irumii imiet nepik orbafu aji nepik inchooi aji neosh floor. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show, itoning'o ina part 1 esinka Enkai. Esinka namayiana oleng ena. Yani etaa enkarriponi, eterewa embaisikil, this is just beautiful. Aitukuja ena tasat oleng. Naa kayiolo ajo keeta sii entoki ninoto neton kigira aapuo dukuya. Imagine entasat natung'uikiaki inkera karibu tomon aare, neeta inkera enyenak, nitoki aata nenkaini, nemetii orpayian ninye ake. Wow. Isn't it that beautiful? Ore ina naa it's so beautiful. Itaasa Enkai imbaa supati naa kigira ake aapuo aendelea aapuo dukuya inewueji natejo metumoki ninye ataa ashomo atijing'a olturrur le seremare tenkaraki naa ketii ninye esiai erripore. Kaaji nayau osin Mary Supet ara ene Leshao. Manototo next week tena rishata ake nikijo ene Mary Supet Show Inspiring Lives kiboita ake o Smarty. Eton ninye eitu kibaiki ewueji eranyare, egira ake aliki iyiook imbaa esafari enye imbaa naitaasa Enkai ometabau enewueji. Naa kapikaki impishai tinewueji esikari ereuta embaisikil, she's just ena oshi eji mwanamke bomba, entomononi nadupa. Neeku subscribe to my YouTube channel and God bless you. Thank you. Neeku ajing ake ena are. Eniare, ore kulo tung'anak likinteng'enita kuna tasati orpayiani naa keyakini imbasikilini. Naa ore toolemeyiolo aterewa neoruni naa enkolong nabo ake kincho iltung'anak meterewa oltung'ani embasikil amu kisanisana ninye piishori computer amu enkata apa naata ilo ari amu maata apa ina arina esumat. Metaa ninye tenening entomononi enkoshoke make sure ikimbiai naa tembasikil. Kimbia Iyiolo aterewa embasikil. tembasikil ntasho maishoo ilomon mama. Ikimbia nelo adol arashu ewosh esimu kake eshomo tembasikil ina. Musho nishori iyiok imbasikilini teipa. Nejo iyiok taisere taa enchoo intae. Ore abaiki Jumatano kuja na basikeli ya meeta haja pee kimbung'aki. Tang'asa turrumoi tenakata. Kwani nishori iyiok imbasikilini ore peelotu ina omonoki Enkai najoki nai ore taa ena garri naishooki amu kalo taisere Enkai ai training openy naa inteng'enaki taa naa nchooki matayiolo. Nayiaraki inkera endaa naidip naisho irkuon enkare amu anoto irkuon naisho enkare naipang. Mama mama najo kalotu tenakata. Nalo enkiwanja karibu na enkare ng'iro. Naya lita tano le nkare naar enkop openy. Neeku kang'as ajing nteremo rrrr nalo telukunya nadumunye nanuk openy naitoki ashukunye rrrr baas ildaikani imiet ake kuak naiteru control nyoo Neeku iyiolo brakes. Nayiolo brakes. Atang'asa ninye aibung ena brake ena aina naareu mbio amu aitasheyie naa enkeju edukuya ekuatu ene siadi ena brake etatene. Paa kaibung naa nanu emergency. Nekwatu dia naibung ena keju aitasheyie dukuya nekwatu ninye tesiadi. Najo ayieu nejo nayiolou ena naikash ena kedeni. Neeku naibung akiti. Wa naya omatalari tenkiwanja. Najo pamara. Orayiolo. Arayiolo usho tonyiolo nada marayiolo. Ma lazima utabeba bag. Ma lazima. Ajoki nyiok enchom entama tomare. Atiaka enkare kitok naiput ele pira enkare. Naiputaki enkare naeniki metaa oltung'ani. Nang'as aany oloip metaa kailep inji. Neeku temuteremu kalotu ele pira lai nyoo. Kuaka maiput enkare nalokunya ore ebaiki saa sita nalokunya atua aji enkare. Ati engarri engarri basi. Nekitoni niking'or. Ore Iata ake olokesena nireuta. Biashara ina aata nanu tuna olong ainyang'u nkilani amu ijo tuna olong itu inyang'u nkilani. Kake ore peekenyu kalonita mareni ainyang'u nkilani. Amu itodua ajo nkilani naaleleku. Kake mainyang'u dii nkilani duo full. Kainyang'u ena skanted metaa kaata ake ninye kake mainyang'u nkilani full kaata ake. Paa keji taisere neosh leshore jioni esimu. Amu ejo enotoki isimui inapa naaji Motorola narok. Iata. Iwai? Inyiang'aka. Kojita. Ore duo iyie najo utaonana kesho. Kesho huo kiwanja. Najo by saa ngapi? Neji ore ebaiki saa ong'uan kila mtu meshafika. Kake ntasati naawaita embaisikili. Eturumoitie ninche muj nanapita nanu embaisikili. Nerumoo orpayian toonkaik arumoo arumoo. Pa najoki entoton taa stand by ntodoluaki. Nang'asi amuta nepuoi najoki entoton stand by rada entaanyuaki. Nalo ake kiata apa kanisa oltasat ojo Joseph Ole Kapio lentoro oonkishu naa ninye apa kipuo ina kanisa apa kipuo enkisuma e Amref enkata nitu kipuo Musenge primary. Amu ore ena anisa ele papa naa kitushulu apa yiok kuna lokesheni ewueji nejo Kayior, Musenge, Olashaiki neeku ninye naitushul yiok ninye nalotu katikati neeku meeta loonauru. Amu teneponu iltung'anak from Orkirango Olashaiki mpaka Musenge unachoka. Neeku kepiki ene netang'aru yiok pookin. Kuak naisho ake nanu payiolo ajo etotona entumo. Kuak Pailo alotu. naibung ake aata oladuo ake literano lai alotu ake aok enkare tine naeniki nyuma. Paa kalotu. Neji pongezi sana kopita neoshi nkaik nekuani baasi nalotu naa kaikonji dee smile pii amu atejo naoi kona mara mbili napik engarri parking. Itayiolo Doo iltung'anak Enkai. Eterewa sii duo ena. Paa kadumu leshore esimu nejo make sure kawosh esimu maayakini oloshi toki lopikieki nyoo enyo pressure neyakini enkifuli naa tenaibung ena keju esiadi naen metaa kapik enkifuli pee tenaing'ua baisikeli ai kuna mtu naendesha paa kaayakini nejo sasa zawadi ya leo entoduaki zawadi nikincho mbung'a enkifuli naa kingoru kulie pressure. Neoruni kulo kulie muj. Itu eoruni, itu duo eoruni amu kishori naa meendelea. Itu eoruni omenyaka apa ntasat nabo naarisiore naji Helen enyotanyua Helen. Neeku dii yiok naibung'akino namba neeku mi number 1 number 2. Helen. Nenyok sinye Helen. Nikintabaiki inewueji imbaisikilini naaret apa mrefu naikuna nejia naa naaya ine nusu nikiendelea. Nikiendelea, kiendelea taata aabak intasati kiisum akeyie about ukimwi nikinkaja niking'enu pii mama tapala maatiaki. Ore tenakata oltung'ani nimin cholera ake tinakata nimintaa koma neeku meetae. Ore sinye ena najo malaria netadoyie pii kabisa amu keetae. Etadua ore malaria naa ni ngumu sana keishu oltung'ani ake ninye 1 year itu etum malaria. Amu ore naari anytime malaria anytime keeta akeyie. Neeku amu ina siai nepaliki enkop keetae irkeek netii mookure apa eton oltung'ani meeta net. Ata keeku iyiok netii keyau msaada enking'asia. Nee tenakata entoki pookin ore clinic ore ena maatiaki naa ikirikito tenakata te clinic Musenge. Tenakata amu etayioloki aitobira. Tapalaki inkera metigila record. Mookure apa eetae enkerai meetae tenakata enkerai jina lemekordo. Etaa ninye ake adamu ometaa ore ninye kuna kera naisho amu naitokini ninye kuna nigil aisho etaa ninye ore enkerai eishua clinic isindanoni pookin amu ena kulo loo penda one ore natii naa ore penda one naa kepiki apa ong'uan ake nkejek. Ore taata niongesekaki amu atejo ketii olning'oni oshi taata netii ketii eongesaki isindanoni. Naa kenyorraki kiriamakini inkera naa keisho enkerai te kitisho. Kake ore oshi taata ntasati eteng'enta amu etaa oshi taata kitoki ake aaya enkerai ake clinic ata etubulua. Tapala iyie ele olapa lioudo. Etaa very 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 clear. Nikincho Enkai enashe niking'enu tinewueji. Nikiponu aendelea pii te Amref nikisul enkop. Neponu naa apa ninche enkampuni e Amref, nitokini dii aponu esiai about emuratare, neponu aisum iyiook ina nkae, kitang'adutua taa ina nkae pii itirishaki. Elee olee mokure eetae. Nitokini aponu aisum iyiook about eshida naata emurata Kake keton pae keton etii. Tapala maatiaki amu ore ninye enaa eneton apa etii te kuldo arin enetaa ninye mekure ninye etumoki aisimai inkera amu etijing'a sirkali enkop oleng. Amu etaa keetae loo mzee kijiji noo mama kijiji niruki doi enaa ai dii natayioloki amu eteng'enaki doi. Nisumaki naa inkera neeku ketii enkerai darasa nelikini. Netaa naa danger. Todua akeyie taata oltung'ani otora oltome nejia ake etiu imurat o taata. Neendelea taa aisum iyiook te Amref aikunaki nejia ore tenakata kara keng'en pii. Tenelo ore ena Amref peeshukunye kaitoki ake aikumbuka ntokitin apa naajito. Kake etubulutua nebulu inkera. Nebulu inkera. Nelotu oshi ena ampuni e Amref neponu aapuo amu mee naa iyiook apake ore duo enakata division duo enda e Magadi ninche apa etii telelo arin nitoki taa aponu aapuo noo Samburu nepuo duo kulie kuapi ning'ua iyiook amu kinkunate kitubulutua nikiteng'enita aitobiraki ore tenakata ijo ake etejo apa oldakitari ore entoki naje naa ikiambukiza neeku dii etaa entoki naa iyas ake iyiolo mokure ake ninye kikwetiki ake duo ninye enkeeya ashu enelo duo enkolong niye amu siku ikifika utakufa tu kake etaa ni ngumu amu tayiolo naa about cholera tayiolo about ina trachoma malaria mokure sii kintanyamal ajo naa ata ina ukimwi tayioloki niko taa nejia nelotu enkampuni e Amref enkerai ai neponu aapuo nelotu Amref hai etejo taa apa irmaasai tenelau taake olowuaru inkiri nenya nkujit. Ore ake peeku nabik nanu aasishore embasikil ai neeku kadumunye naaku embiasharai najo wacha tufanye biashara yangu juu watoto wangu wapate nini chakula. Neeku kalo kalo enaa kaata naa ena basikil meetae naa ngarrin. Nisumita apa ena kerai natii Ai etii secondary atipika Meroshi high school. Boarding. Atang'asa apik Bartason neisumisuma naa keing'en apa ina tito ai oleng. Najo wacha ni change shule. Naitoki ai change nalo Meruashi high school. Meruashi idialo Loitokitok. Neeku ai kashumbai dii. Enkashumbai naisho Enkai omon. Basi naiteru taa duo maisha. Naaraki taa noo sukuul nkulie pookin. Naiteru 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 nadoiki neeku neeku kamirisho kalo Kamukunchi nalo ayau nkitabuni. Embasikil? Aa malo Kamukunchi embasikil yani kayau embasikil olkiramatian. Naisudoo tenkaji apa orkokoyia apa oji baba Ntenya naiding nanu embarasa nalo Kamukunchi nayau imbukui nayau irkarash nayau inamuka nayau Enkai naatolikio nayau isabunini naitoki ayau ena naji petrini ore enoshi petrini kimir naa ilapa loositimani nayau kulo loonkonyek manabo nayau ilapa looya isoito aare naiteru maisha tine ore paabau orkiramatian paiteru embaas najing duo enkaji naitau engarri ai naeniki ilolan mpaka nikinya endaa nikidip ore amu kiroshi apa ilolan oleng kiroshi apa kulie tokitin kake irkarash miroshi nanap nalo naas ina maisha nenya enkerai emuto naitoki taa aaku neeku naa ore sii maata osikiria mikiata iyiook isirkon naa ore enkare kelakua inkilomitani nemeetae neeku ena basikil ayaki inkera enkare Alak nanu embasikil naisial iltooi narrumoo amu kiroshi. Kake ore pee oltoo obo naen Nilo. nalo. Neeku enadol ajo kaloolo naake naa kanauru. Neeku ore ake pee aisial narrumoo narrumoo nabaiki elang'ata nayaunye. Ore paadol ajo heri nikimbize nikimbie tu na hii moja nitafanya tu. Ore siinye kuna kera ainei naa kegeru orkasulai. Neeku nalo nayau loo lita tano karibu loo lita tomon oimiet nayau loo lita kumi oimiet naata oljiriket. Ore ake peeku enoolong teipa kila mtu lita tano lita tano lita tano ore oladuo drum nikipuo. Neeku ekipuo ore inkera esiana nenap inkulie lita tano nenap inkulie lita kumi nenap nanu litai ishirini. Neetae inaanap irkarash. Neeku ore pee kisuj irkarash keetae inaa irkarash lijo enapu neetae inenkare. Neeku tenikibukoki oladuo jiriket enaduo ang nimput enkare. Nikiendelea nalo nalo aelong naitoki aelong Enkai amayian nalo sokoni lorkiramatian naa Jumatano. Kai time taa esaa nadumunye saa tomon aare naitoti inkera nepuo shule najing engarri. Ore pabaiki ewueji neji Oloshaiki nedanye embasikil ai enkeju. Nchoo edanya amu kaata enkalem naitoki aaku kaata entoki nabolie inkejek naata ele toki le kijape. Naisho ake nanu nalau ake orkarash napik kando nanang'aa embasikil mirraga nabol naata enkijiko aa enkijiko oshi nalo apa amirishore. Entokitin apa nalo amirie enkijipa amu keetae apa inapa bisalini naipimi nakumbuka inapa naata colour yellow nini eeta apa mbisalini naamirimiri natii amu meetae apa irnyanya bisali natii kaja Epiki kuna endaa. tangawuzi naa kalo naa oshi Nairobi ildukai lormointi nalo ayau nanang'aa embasikil naa katipika kando nabol najo aitayu entip etadanye oleng najo ing'uraa enewueji entoki etijing'a irkiku naton adany tene tena nabol ake ena basikil ai najo akut nadol enewueji etupukuo ena netu keeta slow puncture aja are nakut nadol naa kaata ntokitin naripie naibung ake nanu isoitok lenkop ang ning'ising'isie aikonji asi naibung ake kaata naa inapa tokitin naripieki narip mama habari mzuri mama habari airoro nanu amu atejo kwani ajo kanyoo nejo nejo ele amu kiswahili iro hakuna kake ketii osabuni obo netang'asa aanyu iro kimasai najoki mama nafanya nini ajabu hii gari yangu nimepata slow puncture na unataka kwenda wapi Olkiramatian sokoni kweli naweza kufika saa hii eh pae kaifika amu atereba nepik nitasheki engarri ntae aitobiraki naibung ake nanu napik entoki nashukoki entip ai ewueji nakutaki enkijape najo iko sawa nadany enda edukuya amu atipika duo pressure oleng neeku ore enalo osinyai naa kajo aiteles neeku meyieu oshi nepiki oleng orkasheti pressure nang'as napik ake ena full naboloo tenda kaing'orita ake naeniki kila kitu naibung sinye ilo ola lai makura nanu mama ata nanu serious oleng naeniki naibayie naa ketaasa mbaya eji nishangaa iltung'anak paat nedumu embasikil naajokini ntasho nibung'i ake ena basikil pookin Nepiki engarri. nepiki engarri paa kaashuk iladuo payiani eji mpaka oldepe nalo agira ang apuo amu ng'uesi ake epoito aing'uraa najoki ai ai najo kaigis tenakata kai ene nikidumumu nanu aya nalo tesiai ai nemeeta enataasa nitu ajoki ntae entipikaki engarri ino mokure taa airo kiswahili aajoki mara mama ai kara dii ormasinda miureisho iyie amu ekiya tenakata Lemayian kwa hivyo usiwe na wasiwasi wacha tu nifike huku eh ai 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 atagore taa taata atimina taa nagira naake amu kuna kenye nafanya nepuo aing'uraa ng'uesin neshukunye kaing'or taadii enkang najo eme enkang ai taadii ena amu enkutuk orbaribara atii nikiponu ake pee kipuo Olkiramatian nepuo aitadou naajokini koree enkibanda ino najoki nejia nitadouni nitasheki engarri naanyuni matalaa irkarash nalak irkarash nalak isaen naikaja naipanga emisa naton paa kejo keng'ae nikindim aing'uraki ena misa ajoki ena misa paalo nanu ai shi nyaaki ade sintake entung'uayioki kanyoo dii kingirara aiko kulo tung'anak oyie nyaaki amu etaasa mbaya naa ore oshi iltung'anak looyewuo aaya entoki najo enche paa kelokunye entasat naji mama Naisenge elatia kake eketii ninye orkoshiake nejokini mama ng'urakaki kompita ena tasat ene ena tasat mama naitwa mama Rosi ng'uraki mama Rosi enewueji mayetu najo kai taa dii alo nejoki akeyie maape nepiki embasikil aitoki apik embasikil engarri najo enchoopuo kulo tung'anak aaya dii duo enapa amu amaa dii ena basikil ijo kajo emurefu apa naishoo najo ukweli utafuata naa sidai amu Oh, ijito iyie kegira aya baisikil ino. eh najo make sure kaata nambai ele shore kaata nambai ele aiguanani paawoshoki sii ele shore ajoki ai eitu doi amu agira duo sikarini aiko kaya kaya dii taata pii kanyoo dii atupurroyie najo kajo ore ena basikil ai naa ene mrefu haya sawa tu najo era taa kagira aitataanu ena simu ai atipika dii nambai ele shore oke awojo ake ena shore aliki ajoki aatupuroki embasikil nikipuo taata kipata some secondary Shie. ketii inakata entito ai netii apa likae pasai oji Basaia nkera enkop ang ijo kajo ninche apake natii ore ake pekibaiki naajokini ekiyieu nimanaa tena kiwanja katitin uni mikitodua kuna kera ijo enoshi saa e parade Naa ketii entito ino. eji eji nani najua huyu mama ni nani nejo nkera mama Rose mama Rose nejo enkerai mama yangu nekipuo paa natamanaa ena basikil katitin are Nikijokini ntamanai ena sukuul. najo ake namanaa ake one two three nalo ari aing'ua nalo ari alo Olkiramatian nalo nanu sokoni natung'uayie taa aitasheki pookin neji mama Rose pongezi sana mama Rose nalo nanu sokoni ore ake paalo sokoni nalo naasujuni rrrr neponu maam ore taa mairorie dii amu kara dii mara ntawuo ai kara dii ormasinta pongezi sana. Itu aikata iyiook kidol entasat ormaasai Nareuta embaisikil. Nemadamu taadoi ilo tung'ani najoki nko kuna ampai ainei. Ore kenya peeye ena basikil arashu peimin tooshokoki esimu ai kinyiang'aki enkae ashu alotu ainyiang'aki oltukutuk. Ore sii enkae are kintudung'oitie duo iyiook iyie. Netaa dii enking'asia tenakata iyiook. Amu ore lelo tung'anak iloshi duo loopuo aing'oru KWS loshi loopuo aing'uraa ng'uesin. Nitauni nkeek aja? Aja? Isiet. Naishori nkeek isiet. Nko pee ore enaduo saa nikintudung'oyie embasikil iripita nikintudung'oitie iyiook iyie itu imirisho. Nko. Nikafa ina siai ino. Ore ena mama duo naing'ura enewueji nkenchata. Neeku nkeek naudo. Paa kapik orkonos nkeek isiet. Kake tina kata. Kalo taisere Nairobi. Najoki Yesu ashe. Enkai dii nikitadamua. Metii taa duo oloitoki alang Enkai. O Yesu lai, ibung'aki akeyie enkaina Enkai ai amu iyie naa nanu aing'orita aitaa pooki toki. Mama naa iyie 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 kila kitu ai. Basi ninye naa kila kitu amu eshomo apa ninye yieyio lai neeku meeta enashukokino tenkang e papa. Eshomo papa neeta enashukokino neeku lalashera. Paa kanyoo alo ajoki nanu inkera e papa. Najoki Enkai ore nanu indung'ot oltung'anak lemekure aata pookin etaa iyie aitaa. Nalo nagira naendelea te maisha naa orpurkel naadii ilo. Pookin ake teniok enkare niata osikiria, pookin tenisuma nkera nemirisho. Nelotu uchumi nelotu ailep. Neeku ore kuna pisai naasu toosokonini nemebaiki ninye enkurma, nemebaiki sukuul. Oyie kaas? Naa kuna kera kuna natii enaang oopeny. Nainyototo ake saa naudo najoki Yesu, iyata apa enkipirta pee kincho kuna kera. Iyiolo ajo kainyoo enya. Kaloito taata nanu Enkai tenaang. Kalo aing'uraki kulo tung'anak. Nyoo Enkai aitaboloki enkoitoi. Naa kaing'ua sii tenaang torrono. Naibung ake enkine nabo naata. Kadamu apa enkine apa nabo naata sirua namir. Nenya ena kine ai nkeek isiet, nkeek ile o mia saba. Naibung ake olduka oje napik enchata o saba. Ore kuna kera ainei enya ena daa, ore ake peemut nikiwoshoki esimu amu kaok ninye nanu enchoo ngoto nambai nasioki naing'ua nkera. Neeku ore kuna kera ainei kenyototo ake ntoyie saa kumi nisuj inkera kutitik onkayiok nenya endaa naa tara eyieri endaa nepiki indiishi ore peekenyu nepiki indiishi mpaka noonkera neponu sukuul nikeni enkang. Ore ade peeku saa naponu kuna kera kunyinyik nemeponu ninche nkera ainei kunyinyik ang kuna e nursery eponu nkilasini uni kai epuo naa keurisho. Neeku toloip ninche etoni etayiolo irmalimuni aiguruguran metaa ninye ade noorosi loo daan mikeno ninche ade saa kumi peeponu pookin amu meeta ninche enepuo. Neyiolouni neeku keeta ake ninche olchani oikare indiishi enye enkare enye peeponu ade ninche kuna kera ainei kitu kimoja ang neponu aanya endaa. Ore ake peebauni nemetii enkare niteruni esafari enkare ng'iro neriki inkera nepuoi aisuj nenapuni enkare neyierishoi jioni neeku keji ake endaa e taisere ena. Keji ake supper negili nenyae ake araposho. Ore ade peeku saa kumi nedumunye duo kuna botorok neilang'ilang'a endaa nepuoi ake ninye mara moja neshukunyeki mara moja amu keurisho nyoo kuna kera. Nalotu nanu nalotu Kiserian. Naa ore Kiserian nalotu oltung'ani laa miyiolou taata asasas naata irkarash irmaasai nalotu amanimanaa naton one week paisuj kuna kilani ena aji naa ore paisuj kuna kilani ena aji natum mia mbili natum enchoruet ai naisho enairrag nekenyu taisere aing'oru kibarua maata taa enkaji naisho enairrag naisho enairrag ometejoi eetae esiai olchina iltung'anak le oogira aitobirr ereli engarri enkima. Ore taa ina kata naa 2018 2019 takumbuka vizuri sana 2019 2018 itobira orbaribara lengarri enkima ele olosusua peeng'ori enapa tunnel naipang aimu enewueji e Kibiko nelo arasaa mpaka nelo Suswa. Naa keita iltung'anak wafanyakazi loonkaik security nikaja najo hoi enchoo dii duo okueni okuani neshipa oshipa amu kalo ake aitashe tine shuu aata 1:30 najing engarri naaya Ngong naitoki ajing enkae naaya Mburbur paa keimis naadii enkampuni naba nejia etijing'ayie apa ina kampuni iltung'anak miyai ile irmaasai Naa idolta ake. Nalo naata taa irkarash lainei kake ijo ore ina olong aishanuke penyo amu ijo kaata esuata naata duo ake olokesana asi nagira ake amanaa nadolita ake amanimanaa naipot likae payian likae tung'ani loo loltokitin iloshi tung'anak ooji ilumbua keji duo ninye orkalenjin naa keji Talam naa osupervisor. Lina ampuni. Kake ore ninye Talam ketii duo atua ena ampuni e China kake enkampuni ore ninye isikarini loitasheki naa loltau security. Oltau security. Apa otii enkerai apa naji Diana ole Kipapi. Namanimana, mama kanyoo iyieu? Ma, esiai. Naa kajo dii ara serious. Esiai aing'oru. Esiai? Naing'or aitoki ena. Najoki ee najoki maata esiai nemajing. Meeta esiai nemajing amu tenaa takataka esotuni, nasotuni. Tenaa eetae inchooi naisujakini irkarsisi, naisuj. Tenaa keetae ewueji nerripi naa karrip. Ai, nakwet nitalaa. Hello, neliki Diana. Ore ena kerai naa nalep esiai. Tiaki siiyie tushukunye Kiserian matoduata. Ashuko nalo Kiserian nalo atum ina naji Diana. Eh, esiai iyieu? Najoki nchooki esiai naa nchooki esiai amu kanyamal tena o tena. Nemeking'or taa akeyie udo nkiyiaa ata nitu elo darasa amu kara ng'en enapa ng'eno naatoiunyieki neme naiongesakaki. Neeku kara ng'en. Naa kaas esiai amu kaata osina. Kake mee duo vizuri pee intangasa msimamo osina lino amu mee haja. Kake ore naaji tening'orunye esiai niliki kisiri amu mintangasa amu atiaka nanu Enkai pee maitangasaki masipa esiai amu maatodoli akweni amu ikumok ilikikweniki. Neeku paisudoo ninye metaa kara safi ata kama nayiolo enetiu oltau kake maitodolu amu aikumok iloikweniki. Naa ketii likintamai pikikweniki netii likintamai pee kiret kake ore ena retoto naa enkaji kiti. Irkumok likikweniki irkumok. Ajoki sawa kaisho esiai e security. Kake keetae inkardasini naayieuni. Akua neitu alo sukuul nejo shomo ing'oru KRA pin ning'oru good conduct ning'oru NHIF ning'oru NSSF. Iyiolo muj. Ajo kuakayia. Nalo naigil talam najoki amaa iltung'anak ooponu kuna ampunini naa tia kop epuo ayau ena ardasi esipitali nejo te Kikuyu. Kikuyu? Ee Ousho. Nalo ari nalo Kikuyu. Itu ninye aim nanu emilango esiadi amu ore irkumok neima emilango esiadi shortcut amu eisumate neiputakini iltung'anak. Nalo nanu direct Kikuyu. Mama ai napuoi aipim osarge naipimi nyoo kiloi afya yangu naishori enkardasi. Nalotu nalo Ronkai naitau NHIF. Nigira aikilikuanu. Nagira aikilikuanu. Kaikilikuanu doi. Amu mifiru. Naitau NSSF. Naitau KRA pin. Hee? Naija muj. Nalotu. Nayaki nayaki talam amu supervisor naa. Naosh esimu. Madam, eewuo Maria, eewuo sima ena computer amu ijo ajo inakata computer. Eyawua nkardasini ena tasat. Oh, keyawua ee tang'amu. Fanya hivi badala nchoo duo eeku kemanya ore ena ampuni ena ampuni enye naa ketii kulo China atua amu kiata ake duo kulo lang loltau. Oltau security ketii yani ena ampuni atua ena amu ikumok taa keetae RB kulo direct loo China neetae ena ampuni oltau security. Ne ene Diana. Nee ene Diana. Neeku atua ena ampuni kitii pookin. Kake kepaasha ile RB amu keeta nkulie kilani napaashari. Nejoki toriko toriko shomo nchoo nkilani, nchoo namuka, nkopiyiani, emoshipi, nchoo kila kitu niteru esiai kake nchoo eishu nchoo eng'as aishu torkeek lapaitin okuni pee kinchange. Hai neji mama naa ilo taadii training. Ee papa lai. Training? Ee. Najoki sawa. Mama kaalolong taa nkilani keji ake matipik Enkai kedoyio. Ai matiaki mee nejia ee kalo adung. Ee ama ama. Airiki kewon amu kamaa naa sapukin ake iltung'anak namuka ake naatijing'a noshi duo ake oosojai duo security amu kaajing inamuka namba sita. Nemiata empisha nabo. Eh miata kaata nkumok. Oh, sawa irriwaki. Basi nelo ake naipimoki nalo aipim inkilani teipa naya ofundi naipimokini inkilani. Naishop kake ore namuka ko sawa ore enkopia ko sawa amu keetae enkopia aina mbili eetae ena naiko inji neetae enoshi nintobirakino tenilo aosh intobir. Naishori naosho nainyiang'u naitoki sinanu ainyiang'u nkulie long'i ake tofauti napik atua pairrushaki duo penyo. Nalotu najokini ore fanya hivi ore atua ene taa itii iyie kake kaomon piilo iyie Japan. Eetae enkae ampuni e Japan ena ampuni taa kirrag kake ore esiai kaiba nalo Japan lapa lorkokoto logira ninche Airrag. Aasishore nanu arripishore kaipang te China nanu tena ampuni nikirrag paalo nanu aasisho te Japan. Kulikae tung'anak apa oji Japanese loosisho aitobir apa orbaribara le Ngong Road. Neeku ninche nalo kake ena amanya. Naendelea neeku ore saa 12, ore esaa namatii esiai kewarie, amu atijing'a kewarie odama, kaata ake olapa le dama naata ole kewarie. Ore peeku kewarie aas esiai, nikipuo parade nikipuo teipa. Kipuo ake parade teipa, apuku ake tesiai nalo parade teipa. Ore paa dama tedekenya nikiyooki nikiponu aapuo esiai. Ketii ele tung'ani amu eji Saitoti apa oitrain iyiok, era iltung'anak apa oitrain iyiok aare likae kokoyoi oji Saitoti wenkae ayioni apa naji Sule. Neeku naji Pee kirriwaki nena pishai. Nona dii enkerai. Ya ekirriwaki. Rayie akeyie pee kirriwaki. Entoki natii nememuko. Paa kepuo aajo left right about and standing. Keya niking'as aing'or idialo, neng'asi amutaa aakwani. Nikintoki aing'or idialo, mikiyiolo naa murua enikitii. Omari oltung'ani, we fanya hivi, hebu toa hii kitu hii. Najoki, ai, hapana. Hapana. Mahitaji sahi lonkiyiaa. Najoki mwambia Doreen ama Mary ama Esther atoe hii lensi yake. Ikitoa mimi natoa, hii ni lensi yangu. Mimi hawezi najoki please baba, siangalie ushanga tafadhali. Angalia angalia nini akili yangu na vile unafanya training. Ai hapana, siwezi. Nejing kisirani. Eh, Dana, najoki enteron, entapal. Entapal omon enyenak. Enteron. Basi nekeji naa omon ai nekeji ai I'm smart. I'm smart. How are you? Basi nekeji left right. Nini bas akanyanga na kai training nanu kaishopo dei aitobiraki toonkolong nikiata training duo nakiata ilomon. Ayia kinchori wana watijing'a atua aji toosho namuka oranki, nchopo enkopiyia kake ore ena mikinchop ina kigira kitii kake pee kitumoki naa atoosh saluni hivi. Neeku naa ena pee miririki ena toki enye. Neeku idol ake aikonji aiririki iko sawa sasa ikifanya hivi na match sawa sawa. Nikiendelea na ole najing taa erripore enkerai ai naiteru taa naiteru adol Enkai. Neeku nang'asi apake alak inkeek naudo. Alak inkeek naudo. Hai kadol naa ajo impisai kumok. Neeku ore kuna keek naudo, ore kuna keek ile eiterua enkayioni enkayioni enkerai nkera aja ajing sekondari. Are. Enkayioni entito. Ee. Oi, oi papa ajo aas. Amaa entito kamenare nejing day school. Kayau enkayioni mataboitare tenaaji natii. Napik Ngong Hill. Neeku Nelo neeku day school. Neeku day school. Neeku ore ake paainyiototo alo esiai nelo ninye Dansola sukuul. Ore peeng'amu kulo basi oing'ua Nairobi kenap te kumi Ngong Ngong. Enkata ena pesho amu keeta uniform. Ore entito tapala matipika sukuul. Najo najo apik nalau iropiyiani. Nalau pii. Napal entito napik nanu Dansola neeku kelo ninye day. Naendelea taa enkerai ai. Naendelea taa neeku ore kuna pisai kalaki sukuul nenya nkera nikaja naiteru tine naisho Enkai omon. Neeku kaadol ake likae tung'ani naisaidia neeku kaitamaai kamaa dii kitii ene kainyoo? Naliki ake nanu oltung'ani kake mee sana sana paaliki dii duo oltung'ani ake siri amu mama kikoniyie iltung'anak kumok oleng. Neeku oltung'ani duo ladol ajo ole maana nalo ade aliki siri moja. Naendelea taa natii enkampuni omatupuku oshi tena ampi e China aapuo veterinary. Metaa te veterinary alo nanu Japan lainei. Neeku ore ena ampuni sapuk atupukuo naa nanu amu mishori naa enkerai meeu atua enkampuni. Najoki kaipang amu aata enkayioni natipika secondary naa day school Ngong Hill paatumoki nanu ashomo airenta enkaji teboo peetum enkerai ai aikuna aja ashomo sukuul. Oi mama ai naipang. Ore enkolong nabo tine taa oshi aewuo aranyisho. Neeku ore ake paapiki enewueji amu kelio metiu kulo China kulo Japanese anaa China. Amu ore ninche China ketii kula wakati naa keesisho enkewarie endama. Ijo ake nenya endama enkewarie. Ore kuldo naa orkokoti itau, ore peeku teipa neri mashinini, kila kitu nepiki lock, nepuo iltung'anak muj neeku kulo arripok ake oikaja otii. Neetae naarri emashini sapuk oleng naitobir kulo yani mme kitau orkokoto tapala enkrasha naitau orkokoto. Keetae emashini sapuk naitobir ele lami aitushulaki ele kokoto pee epik orbaribara le Ngong Road. Naa keeta apa nkuti tokitin nkuti mashinini naa penyo nidol sapukin nkutitik nara 24. Naa make sure ore pee kewarie itii nirraga miton. Neeku Egira imanaa ake aitayu. adol ena toki, nidol enda, nidol enda, nidol enda, inkwatolita ake aing'uraa amu anytime neye. Amu melio. Amu melio. Naa entoki e maana enking'asia, emashini enking'asia naiturutua apa iyiook amu ore enkolong naitobiri olaam naa tapala ake. Tapala ake. Amu ore ilaami naa kibung'i naaji nepiki ilaami salasini matejo ildraami salasini nepiki naaji matejo iroin sininche salasini paa kitushul. Nebuku abukoki rorie mipang'ie olaam kewon elo aitobiraki. Naa keeta kuna mashini naa penyo nidol. Nemeton naake amu keyai naake naa teneyai naa pusha. Paa kai naa irurayie enkata naa katii inchipita kewarie. Neeku naa kamanaa ake enkerai neeku kaibung. Keeku nainyok ijo naibung najo ore enaanyor kapik shai oltomos le kikombe kumi napik majani oleng metaa ore paibung ijo naok ena shai amaa paok nidur naata enkiti lita ai enkare paisuj inkonyek. Neeku ore amanimanaa narany ajoki Enkai ntayiolo oi Enkai ai etii ntasati nkang'itie naata loopeny nirurara ninche esidai neboitare nkera enye ore inainei negira ilowuarak aarum looji oloosipa nana amaa ninye tenkai kishiakino paagira amanaa kewarie. Neeku iomonito ake. Neeku kaomonito ake Enkai naiteru Enkai adoiki ninye naa kaomon ake Enkai. Naa kaomon naa karanyisho naiteru osinkolio tine. Naiteru osinkolio neeku ore ake peeku teipa ipang'a duo iltung'anak amu ekira taadi kumok kewarie. Irpayiani ontasati. Ee kishula netii isikarini. Woi natum apa osikari obo latonyorra oleng naa ololchumari oji Ali nanyorru netejo sisi akana smati nikitoni iyiook te baria pokirare amu ketii baria mpaka ajo napuo atoni te mashini aiparol pokirare nanyorr olikae lorkalenjin naa kake oria naarri sana sana neeku ore enkata naorie basi keok ake sinye ena shai naisho ositima sapuk najoki tamanai neeku maurisho naa amu lelde nyoo osikari naa keidim naibung irpurisho aitobiraki aitobiraki aibung. Nimpotu kulo lewa. Anyilo ajo asi namanaa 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 ore amanaa nanu badala nanu nagira naomon Enkai najoki iyie aing'orita papa iyie aing'orita iyie aing'orita Enkai ai peyie kimayian iyie aing'orita Enkai temurua natii iyie aing'orita Enkai ai natii naitau ilo sinkolio tine neeku karany ake aitayu karibu naton ake naipimokini hewa Meshasikia hewa naipimokini hewa kalo naa oshi kanisa neji ore taa tenewueji hakuna mambo ya kanisa ijing ake oltung'ani orkasi 24 hours meetae nyoo Meetae kanisa. meetae kanisa naa kishori intae inkilani waja ware ware uniform metaa tenilo teipa piichafua ena uniform amu inchop inkolong'i are ninchop enkae nisuj enkae ning'ua metoyio pee mijo kalo off aloituku. Alotu ake najoki eeku mikipuo kanisa. Naishu olapa obo eitu alo kanisa. Najo ai epana, ai epana. Shie. Neeku itodua kulo tung'anak kayamini. Neeku mekure aikata alo aitau Enkai aishiraki Enkai sadaka nemalo aishiraki. Ai kuak ninche aar kulo kokoyo. Eetae apa oltung'ani ormenejai sapuk oji Kasore loing'ua nkuapi eboo. Mi confuse ninche iyiook Diana amu ekiata supervisor Talam, kiata ololdapash, kiata ole Matinda tenkop najo idialo e Kipito apa emanya ole Matinda, neeku ninye irpayiani kituak laa kielewa. Ore ele payian naa orkishili naa kielewa. Neetae ele sininye tung'ani oji Talam loo lorkalenjin naa kening'u enaji. Kemera duo ninye Talam kake kielewa ake. Neeku mi confuse duo iyiook kake kegol naa. Ore ninye ele tung'ani oji Kasore nemelotu aikata nkulie sinkolioitin, Jumapili ake elotu. Nemelimu ajo kalo. Kisirani natijing'a. Kitumo naa taata iyiook o Kasore. Najo meji, meji Kasore amu aton kanisa. Tapala siyie matoliki olopeny oshi Enkai ajoki pitodol ninye Enkai kewon amu kalo nanu kanisa. Naa ina kajut ake ena siai. Nitoki ebol Enkai Enkai milango amu mebaiki pee aikata ntake. Neeku ore ake peeku Jumamosi naiteru aishir naa kaishir ena Jumamosi amu kadamu kanisa. Najo inji ang'as aiko. Neeku kaitau Bible. Nanap ore esuai mikiata ena suata ai. Nakaen oshi naitijip mpaka ena suata naen. Neeku kajo kakonosaki. Ore ake peeku aiba saa nne nalo orkokoto. Basi kaitayu ake saai e kanisa ororei le dukuya le kwanza nabol Bible aisum. Neeku nejia aiko neeku ina kajo katijing'a kanisa. Neeku ina kajo entoki sadaka meeta enapik Kake keya nairriwaki likae tung'ani neeku sadaka kake kaisumorore. Ore ina olong ina olong taata emusho nalotu Yesu aitodolu kewon nalo enchumata orkokoto. Nalo ake nanu naisum ororei le Nkai naisis neeku ore irkulikae kokoyo otii enkae ampuni next sinche oji le Cobra. Neeku ketii ake orkokoyoi loota sinye osikiri lodol aomonito neng'amu sininye. Ore peedol aisisita neisis neeku isho ake sinye lido le Cobra paadol nanu atii enchumata orkokodo oodo nelotu sininye olenye oodo kake kiata empaka. Ekejo etii emama natii Japan entapalaki. Naa kaisum dii Bible naa kapik duo ororei ajo etejo ororei le Nkai nejo enaje. Haleluya. Natum dii ake nanu church ai openy. Paa kairrabirraba. Ore naa ena saa enkomono duo pii e musho paiken paadoyio duo naisudoo Bible ai. Nelo kasoro alotu. Iomonito. Itu naa nanu adol. Neji duo ng'ania, ng'ania irkulikae sikarini loo security naanang'i kasore. Atadamua duo Enkai neeku mining'ito iyie. Naton ake nanu aomon Enkai naomon ake nanu Enkai naomon ake nanu Enkai naomon ake nanu Enkai paa kajo ake alo abolu nkonyek etonyorija duo abori orkokoto tooltung'anak. Naa lele kasoro otii empolos. Egira ake nitamanayie lelo tung'anak nejukware nepuku nejing enkirasha nepuku nejing ewueji neje nerikito kasore enkitok enye. Paa kajo abol nkonyek aikonji hee najo baas najoki taata alo aaku enele tung'ani ashu aaku enenkai. Najo ake eng'am nadoyio sinanu torkokoto ijo naing'ua enkopia naing'ua Bible naing'ua enoshi shata narok nadoyio aiteremka ake toonkaik narok. Itu naa aosh aosh saluti amu matumoki amu maata enkopia. Atorikine enkopia nena orkokoto nadoyio ake naitashe nairoroki kanisa. Etii akata kulo tung'anak kanyoo kankitok dii ena tanaka orpayian. Nejokini entasat paa kanyoo easita? Keomonito. Ajoki kanyoo iasita tene? Najoki kagira aomon Enkai. Kagira aomon Enkai amu mapene naa. Ore teneeku naaji nelotu oltung'ani aya entoki ajo dol najoki itu naa ake adolu amu kaomonito Enkai. Kake kemitiki naa Enkai aja paa kejo ilepie oltung'ani enkaina nibol enkutuk ajo ore off ino naa kaa olong. Nejo irkulikae Jumatatu, nejo likae Jumanne, nejo likae Jumatano, Aramisi, Ijumaa, nailepie najo Jumapili. Ninye off ai. Ore nanu neeku off ai ene Jumapili. Iyiolo ajo kainyoo atejo paajo nejia peeku ore Jumamosi ore kewarie naituku inkilani naik nalo church Jumapili. Neeku ore nchoo eeku ata nkulie olong'i pookin nchoo eeku nchoo etoni nkulie olong'i pookin. Asi niteruni taa duo off tenkae wiki fulani nalo enkolong naje fulani. Kejo smart naida. Nishori iltung'anak off tenkaraki iyie. Netumi off. Neeku ore olotii Jumanne off enye, olotii Jumatatu, olotii Aramisi, olotii Juma ore nanu najo Jumapili. Naton apa nalo kanisa. Nalo kanisa sa dii ake. Ore Enkai oloishu. Naa mara nabo kala le Mungu amu nena ormaasai. Manyi oleng keeta neobir iltung'anak oleng te English. Namanini. Neobir te Kiswahili kajo taa Kiswahili kake ore kulo tung'anak nilepa dii iltung'anak le Nkai amaa naa Kiswahili English. Ya naikunaki kalo le Mankura. Keon taa airorie. Nadumunye basi nanu atishipa najoki wewe mikitodoli enaa Enkai ai. Nainap kop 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 kop. Atejo taa mpaka olapa karae laata apa paalotu kake mekure ajing amu aichenjo dii amu aishiwuo doi. Naishop ake nanu. Ejo ore ake nanu ajo alotu aitashe te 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 El Paso, El Paso atupukuo taa te veterinary alotu El Paso. Ore El Paso nanya tenaalo vet. Naitasheyie engarri orbaas aikunye. Naagiroo ilo amu eiputi. Ore ajo aitasheyie enkae etii orkijanai taata otaa orpastai oing'ua Oloitokitok oji James Lankoi. Mam, supa, kailoto, kanisa, aji, kiserian? Najo aa, omatijing kanisa natii ene. Ormaasai. Ormaasai. Aa, eno aterere. Ekijo najo sawa amu Enkai ake nalo kanisa, nalo kanisa, nalo kanisa. Neeku malo naa Lemankura amu kaataaniki ore ninye paapuku tene tene El Paso paajing aji naa kalo aas usafi, naituku nkikompeni, naor enkaji, naisujaki enkayioni ai nkilani naa katum nena kerai ai atii kanisa. Nalo naendelea paalo naendelea naendelea hoo ometeji etaa ore ena ampuni kegira aishunye. Naa kelotu Danison ajoki aishoo apa nkuti pisai nasotu amu ore apa make sure atipika mia esimu, atipika mia, atipika mia. Najo alo title tolmusho olapa nkeek uni. Neeku kanang'ie sukuul enkiti toki nkeek are. Ore ena aji natii ena naishooyo sininye enchata naitoki duo aaku toonkulie amu meyieu iropiyiani. Paa ore apa nena olong'i pookin nalak sukuul, nalak sukuul intaami aja are. Naa kitobir apa ina sukuul amu kelelek amu inkeek ile. Nalak apa intaami are. Nejo taa mama etiaka ng'ole yiok ore oltung'ani oota balance nelotu sukuul. Najo hoo negira enkampuni aishunye Enkai ore paata ajo aas. Waake nalo nanu esiai nelotu aliki najoki mama etejoki taa naaji pee meponu taisere sukuul miata iropiyiani. Oi Enkai ai hoi ore paake ajo aas. Sawa tu. Narai najoki sawa. Nekenyu najoki shomo akeyie amu kalotu. Nelo enkerai nelo ake nitorikino enkardasi. Natii nememuku. Paa kepuku ajo left right about time standing. Yani niking'as aing'or idialo neng'asi amutaa akweni. Nikintoki aing'or idialo mikiyiolo naa amu training kitii. Omari we fanya hivi hebu toa hii kitu hii. Najoki ai hapana. Hapana. Mahitaji sahi lonkiyiaa. Najoki mwambia Doreen ama Mary ama Esther atoe hii lensi yake. Ikitoa mimi natoa, hii ni lensi yangu. Mimi hawezi najoki please baba, siangalie ushanga tafadhali. Angalia angalia nini akili yangu na vile unafanya training. Ai hapana, siwezi. Nejing kisirani. Eh, Dana, Dana najoki enteron, entapal. Entapal omon enyenak. Enteron. Bas nekeji nomon aye, nekeji ay I'm smart. I'm smart. How are you? Bas nekeji left right. Nini bas akanya ngai na kai kai training nanu kaishopo dei aitobiraki toonkolong nikiata training duo nakiata ilomon. Ayia kinchori one hour tijing'a atua aji toosho namuka oranki, nchopo enkopiyia kake ore ena mikinchop ina kigira kitii kake pee kitumoki naa atoosh saluni hivi. Neeku naa ena pee miririki ena toki enye. Neeku idol ake aikonji aiririki iko sawa sasa ikifanya hivi na match sawa sawa. Nikiendelea na ole najing taa erripore enkerai ai. Enkai nimikidolita ninye. Ebore scholarship enakop oonkera okishin nebore ata dii ninye Kenya ang' naa kejo najoki mingusa ninye orkarsis obo le Kenya. Mingusa loonkuapi oloibor. Kaas Enkai nelo Dennis oloboitare tenkaji Enkai oloisho. Naai ai kaomon taata kayieu taata Enkai nintodolu taata kewon tempolos ena dama. Najoki nai ing'ua taata osiligi. Kairorie taadii enkerai ai Enkai enaa oloshi laa ekiboita iyiook pokirare. Najoki kayieu taata nintodolu kewon tempolos ena dama olaitoriani lai. Enkai peemincho shetani maatoosh oltau matua manyaaki aing'uaa nkera okishin duake nara okishin duake openy. Neeku duo kamaa tenaa olorere kururie Enkai ai. Kai ake lolo kururie. Najoki ai king'ura nanu osiligi. Nakerai aomon Enkai kumbe ore piilo aomon Enkai tumia aitoki. Amu teniwok taa shai ilo ake aiconfuse enkomono. Naa nilo ira empty ibayie ende ng'ole meeta ajo mikintaru esumash. Nalo ake ekaisululu orpapit. Mashet naa irpapit amu ajo alo ashet irpapit neikimi. Nematumoki naa atabarna amu kaalolong'a ena opiyia. Naa lasima naa paishop uniform full. Ore ena kiti opiyia oshi naisegela naa kalolong'u oleng. Nalolong'u sii ninye ena neeku enaikash apa paena orpapit metaa kaen enkopiyia. Kaata nanu taata enkopiyia ekaas ake aishopito nadumu ake enkitambaa nado naen elukunya kake enkitambaa kewon mee enkarasha nado naen elukunya inji nalo nanu enkomono. Nailepaki lelo nalo aomon enkerai ai mama ai ore aomonito pii enemusho paiken eetae apa ormotonyi natii enayiolo egira nkera orgil lenkalem mayiolo lenkalem mayiolo kiletua naa kaning ake nanu entoki naim ene kaning ake nanu paa kaning onaishirita orkiyioi le musho omatagoro pae ormotonyi kake Ketorrono ilo motonyi lenkalem. Ore apa paadol ilo motonyi amu anyaaka apon nkonyek naijo etumunuko nkejek aiko najo isikitoi enkoshoke. Najo kenarasha ejo ena motonyi kinkiring'o naitayu nanu enarasha natikirragie naomon Enkai naomon nakaatagolo nkonyek najoki tenaira olapa malaika layiolo oiriwakaki Elisha maatang'amu naa tenaira shetani najoki kake tenaira ilo malaika layiolo apa oiriwakaki Elisha maatang'amu. Musho nalo nanu toldoinyo nalotu nalotu aata idia enkomom naa kaata kake kajo Enkai ena maisha. Nemaishira Enkai ometaa ore paishir emotonyi orkiyo lai neruko neeku meruko. Nekitoiu ake neeku nkonyek. Mekure nanu mekure entoki naitayu nkonyek. Nalotu ake nalo aing'or orkiti. Ninchooyo. Maitamaae. Ng'or ake oltung'ani ng'or nishir. Ena ole Mankura. Ore ele payian ninye, ele payian naata nkilani torrok, ijo duo ninye mikuso. Oltung'ani otamanya Enkai keloito. Neeta imashinini naijo kuna ele siai. Nairoroki. Mama supa. Ore naa kai iloito? Najo kaloito enkang e Manuel. Alo. Mankura. Ole Mankura. Nekweny. Ee pae, ole Mankura iyiolo ole Mankura? Najo mayiolo. Hi, itu aikata adol. Okay, naalotu. Najoki, ninye taadii ele. Ninye ele? Ee. Nairotu. Amaa, ore paa amu kaata esafari naloito Nairobi, shomo ang' tenitu alotu ade nalotu aiken najoki aomon kaaliki tenaa ayawua paalo ang' meeta enatoki mairragita enkerai tenkong'u. Mairragita enkerai tenkong'u. Enkerai? Ee. Paa kanyoo nikiyawua? Naibung'a enaduo ardasini enkong'u esile, enaduo date ormoruo, death certificate enkerai, kila kitu nairragie naitasalie kuna tokitin. Mpaka enkardasi Enyor ake aikonji nishir. Ore pee ole Mankura tapala maishira sinanu. Nejo meekure meekure elo omatadoi atua. Ore ake kibaya nikiduku ake ore ake pekibaiki ina stage newosh esimu. Fulani eewuo amu atii stage ou tanapa iyiok. Ntasho maata iltung'anak ajoki ata teneng'or iltung'anak aare oi. Nelotu emprabus nikijing. Ore ninye inaaji apa naawa ole Mankura. Ore ake ena naipot naaya ole Mankura newoshoki iltung'anak ajo esimu. Newoshoki orbishop orpastai oji newoshoki orkijanai oji John esimu, newoshoki likae oji Mose, newoshoki likae orpastai ole Masasi nejoki ootu naotu kiara. Nikipuo enkaji nikishomoita naijo ena. Nejo magol enkutuk. Ayaka Enkai entasat nemayiolo ajo kenia kop, nemayiolo kaji ing'ua naa kajo ore ake ing'orita enkutaki ate. Masin aikunari. Nemayiolo ajo keng'ae. Ntoo duo olotu aliki iyiok ajo kaing'ua. Niya enkoitoi ajo inkardasini nena kuna ardasini. Ning'or ake nena ardasini mama kaing'ua. Kaa kias? Ajoki pae kaa kias? Yaani itu apa nikias amu kaa naa? Oltung'ani ele likishuku. Mama, iroro esipata keng'ae nikitolikio ena tito najoki mayiolo Enkai ake naatolikio. Atiaka ng'ole bishop bishop taa. Nilimu ake. Enkai ake naatiaka. Mpisai aja eeta enkerai oshi? Keeta nkeek tomon aare. Kake ore nkulie, entoki tiang'. Musenge? Nkulie kera. Nkulie kera. Ajo ketii nkulie ang' oopeny. Netii iyiok nkong. Nang'as aishori kuna kera aja? Tomon aare. Naigeroki ake nchekitini. Naitoki aisho nkeek aja? Ile. Todung'o shomo matalaa sukuul. Ore Jumanne, mbung'a ina kerai enkaina pee kipuo Entito. Enkayioni. Au najo nejo day school etii ena najoki day school nejo Jumamosi. Ore taa paalo, aata nkeek tomon oisiet. Amaa naa amu aata nkeek tomon aare sukuul, naitoki aata nkeek ile. Naigerokini kila mtu ang' nambai enyenak teninkosa fulani tooshoki fulani, teninkosa fulani tooshoki fulani. Nemayiolo nanu kuna masaa Enkai. Masaa ake lolo nadumunye mpalala. Najoki atodua Enkai najoki mpotu iropiyiani asukuul. Meekure ninye najoki ore eninkunaki meekure shomo sukuul amu nena nena mpisai ee metaa mintoki oshi kalotu. Nikinya osho nikinteru ina olong iyiok aanya nkiri. Naya nkiri, naya enkurma, naibung nkeek aja nareu ang'. Nemoki ayiaraki nena kera meshomoito nkera aasisho. Ore kuna kuti uni neeku iyiok ade nisulari. Nalo nalo neji apa najo Bagdis. Nalo alak inamba mpisai enkayioni amu tine apa alak. Nabaraki alo sukuul aai receipt. Najo elee kegira ninche nkera aokoo shai. Naishooyo iropiyiani nalotu alo. Neshipa ninye danisolai. Nalotu nanu nalo ang'. Mekure duo alo toonkejek. Atijing'a engarri ishirini maawa Elpaso. Nalo najoki Enkai ai. Ore esiai. Takalo alo esiai. Naitoki nalo esiai. Nalo ake nalo enetii Matinda. Ore Matinda. Ore ng'ole paatotona kuna olong'i are eitu alo. Shida naiboo enkerai etushukoki nematopona. Neeku kaboita kalo ake nabaiki atua aji. Niyiolo oshi ajo enaata ajoki kulo maa meeta eninko. Lele talang lai. Ayamini naa taata amu kaas esiai nemaikonji nanu nemakaloito ake nanu nemaitashe neotoni kaporor ake nanu atii kamanaa ake nanu pookin eninkosa nanu tenalo shoo. Enkai saa nematon nemaistory omaayamini iltung'anak neeku ore kuna garrin naipang eya osunyai naajing'u eya orkokoto naa nanu naigerr. Neeku ore ake aajokini amaa zero 11 o 14 kaa natanapa esiana naje toki naje ometaba ninye irkanchoni kulo oshi ooponu aitalaku neeku ore peedoli ajo nanu natii barrier nemeponu pii amu keeku inakata sinche aigerr. Neeku ena record ai eponu aasuj amu maata nanu. Neeku keponu pee italak. Nitalak ajo esiana naje itanapishore naa miai aja rorie. Neeku maitaini te barrier. Kajo ake atanapa ena siana naje, atanapa ena siana naje, atanapa duo ninye ena zero naikaja esiana naje, atanapa 14 esiana naje, eigila enkop katitin aje. Nemanaa netejo sorry mayieu nanu ashu daa nanu nalotu metii ng'ania barrier, nchoo ng'ania ene barrier. Tiaku ninye aaku enkutuk egate etii. Naton tenkutuk egate nanyorrari esiai. Nitoki amanaa enkipindi neeku ore peelotu peelotu eilata make sure nanu naipima ena ilata tenaa kisidai adol amu keeta enaitodolu atudung'udung'o toompaka kayiolo ajo tenalori meeta enebolo mpaka ade paadol ajo tene taa ninye kitabolo apik iltankii eilata metipu erori make sure ore kuna rorii pookin keya nelotu erori neeta eeta ilitai imiet airragie naata ilitai tomon ena ee duo kelotu erori ekeshomo esiai nelotu airrag eeta ilitai eilata matejo imiet ashu isiet ashu ile enelotu enetaa empty ake ketijing'ua ake duo ninye nejing parking kake etimita ng'ole eilata neeku ore ake paajo paajoki amaa ng'ole irorii amaa ng'ole ng'ania naje irraga eeta ilitai esiana naje ore paajo nanu toki naje nejo inji ake paa smart entapal njo ake paa smart eeku ormuku njo ake paa smart ajo entapal amu kesipa nikitoni taa aendelea tine omeikunari esiai neishunye naitoki naa aiteru alo naidurru kiserian. Paa ishudushudo toriko enkayioni netii Emmanuel. Asi naidurr nanu kiserian narik enkayioni ai enetii Emmanuel naidurr dii kiserian. Ore paidurr kiserian najo mekure naa dii kalo ang, ore naa alo amu ketii naa ninye asol kuna kera ainei. Ore ena anisa naripaa ena anisa pii apa enkong. Neeku ipuku te kiserian alo Alo Ngong, nalo Ngong. Ore apa ena nalo Ngong, paiter airoro ena anisa, naa nanu enkishopo ena anisa. Kedol naa ajo kaisis. Nedol ajo atajeuo pii. Naagol dii ake toltau oshi Enkai matodol. Ore alo, naipot. Ajoki Maria, owueni. Keetae conference. Naa kayieu naa ijing ena team oolasirak. Taisere dama. Najoki, matumoki nanu bishop amu katii oshi nanu sukuul. Kake kalotu, kalotu dama amu ore taisere kewarie, matii taata esiai kewarie kake kalotu kewarie kake ore dama matii. Naa erripore? Ee. Najoki bishop matumoki ayeu amu karripisho oshi. Naa karripisho oshi nanu. Ikarripisho? Ee karripisho oshi nanu. Neeku kake kalotu, kalotu dama. Naisho ake nejo karripisho najoki ee kake ore enalotu dama naa kaendelea ake mama lai. Naisho ake nanu nalo esiai amu kalo saa tomon aare naendelea neeku esaa e lunch naa kalotu saa uni oshi anya endaa amu ore ele tung'ani apa tasat oji ole Madida kenyorr iyiok oleng neeku ore ake pee eitu iyau endaa naa ilo ake anya endaa nishuko saa uni esiai. Najo badala nanya ena daa kalo alo kanisa. Paa kalotu kanisa aata Onkilani. full uniform. Ee. Nalotu ake nanu naserem Enkai naserem Enkai naserem Enkai ore peeku enkomono nikiomon naipang. Itu ninye elotu bishop kake kaadolta nchere kake kayieu nairragie enkopiyia tolorika najing aseremare naata full uniform enadoi naserem ake nikiomon naipang. Nalo express esiai itu ninye aim aji peedol ena tasat ajo mee Mungu. Nalo ore enake paalo niteru aing'asia nejo kaing'oru enkolong naipot aitang'arisho nairuto ninye nalo nanu niteru neishunye conference neendelea kanisa. Ore taa inakata kaiteru te Japan tine dee aiteru osinkolio ajo kainyoo aisho Enkai amu eidipa Enkai aitodolu Yes. ata likae tung'ani ata ninye kayiolo aishopoyu kaata endaa nanya enkerai. Kapala maitaki nanu Enkai enkisisa tele tau aisho sadaka enkitok amu ninye ake aidim aishoo amu meeta entoki naidim aishoo Enkai. Ore mpaka namuka nashoto nena Enkai. Neeku ore enaikunaki kanyorraa toltau pookin. Kainyototo aranyaki Enkai isinkolioitin lenkisisa naranyaki ile seremare amu etaasa amu aitakashaki. Ore Danson narikoki Emmanuel oyau oshi iyiook impishai kake ibung'ieki dii entoki naijo ena doi naa ena nalo atum eretoto toolashumba ooji ile Netherlands. Amu ore lelo naa ketii olturrur loolashumba le Netherlands nepuo nene nelo naa alimu ake ena story nereu inkardasini kake netum enkerai scholarship. Etaa ole Nkai amu etiaka ore apa nena scholarship oonkera okishin. Nedumu naa ninye Emmanuel nisuroki Danson lai ele turrur lenye neng'amu naa ilashumba nisum. Etii ake day scholar. Isuma etii ina day scholar emidipa nitabaiki taa form four najoki ashe ashe oleng tenkai o tenkop amu kintaasa. Eidipie taa ina form four kake eton eeta enejito apa aitoki eton eitu ebol enkutukie naa meshomo taa meshomo college. Kake ore enapa ai ake natudumua te high school kayiolo ajo eton ake ishu kedumu Danson lai ake aitoki apik enkae roruata. Neeku eton taa nanu etii Danson lai eton eitu elo ai wueji nebo kigira aanyu ilashumba miroro naitoki aanyu mpapa lenye otii shumata misho ake embolokinoto amu keboloki naa kayiolo ajo ketii ake Enkai. Ore enapa ai ang ake naa ninye ake ena eton ake adamu Danson lai. Ore enapa ai natolikio eton ake eyiolo ajo kaiko. Ore taa taata agira ake anyok tine taa aiterua eranyare aitaki Enkai olasarr lenkutuk amu aitaasa Enkai nemeji. Atang'asa aitau tiatua engumoto arishata epuano keeya naitoki aitaa oltung'ani letipat aisho olola obanji naatareto. Itu sii agila tau. Ore tenakata naitashe melio enkomom ajo maata orpayian. Kelio ninye ajo katii tenanu juu. Agira taa anyokita eton ore taa oshi taata naidurru nalotu Kiserian nalotu aendelea naaku karipisho namir intokitin te online arip imasaa orgoso napik Facebook, WhatsApp neji tiripa ena naripaki iltung'anak lemeyiolo nayaki karipirip imasaa natum nena pisai. Ore tenakata naa kairoshi esiai kake miroshi amu kishu Enkai amu ata natoki are natii secondary Namelo Girls natii taata form two naitoki aata. Naa ketii enkae tito naidipa secondary? Maata, eton etii ntoyie secondary form two are amu ore apa kuna kera ang kiyieu naa ekiyieu erisio erisio neeku ore naa sinanu naisumita nanu kepuo ake nena apa narisio kiriamakino ake imagine endarasa kiriamakino ake neeku kejo nanu airiamakino pokira are nejo ilo airiamakino kake mikincho akata Enkai entemata nimidim atejo ena temata naishoo Enkai naa kaidim. Egira nkera ainei aendelea. Paa eton ake ilo kanisa Engong? Eton ake aloito amu aanyaka ina Bishop Sabina aisaidia sininye atareto oleng. Ore apa inakata nedumu nena kera ninye pookin yote. Nkera inonok muj? Pookin. Neng'as adumu ni sponsor yote neeku najo Muya Kirinyaga. Nekua kera natii Mosenke? Nedumu naa ajoki shomo ayau yote. Muj ming'ua nabo amu aatiaka Enkai ore ilo ola naa olino. Nalo aidurrunye nkera muj neya neya Sabina Bishop Sabina amu kaitodol nedumu nena kera nelo aisum nelaaki private neisum mpaka nebaya class eight. Ore peebaya class eight naajoki mataretokinoto taa Masai ai taing'ura tenaa kepuku akeyie amu megoliki iyiook eton ake aibung'ita enkaina eton ake aisho enkiti toki tina ake high school ore enkolong nalau shopping neesaki ore enkolong nalau school fees naa kaapikaki eton ake aibung'ita ina mama lai enkaina natiaka Enkai ashe najoki mikinchoo Enkai ilarin lentirma amu aibung'a amu atiaka etua apa ng'utunyi kake atopiro mintoki ake aikenisho ajo mekure eeta entoiwuoi amu ena nanu ata nemayiolo amu airriwaka Enkai iyie. Naa nikititila ninye nanu keyieu duo naaji tenaa keeta entoki nagol sirkali e Kenya naa nai ake tenitii amu ekimbung'aki nyoo Enkaina. Aitoki aata tenakata nkera natii Nairobi sukuul natii Lang'ata nkulie toyie are natii junior enatii grade 7 enatii grade 6. Aitoki aata enkiti ayioni ake sininye natii Kiserian natii grade 6. Kairoshi kake kagira ake aliki papa ajoki iyie ake olapa. Amu ore naa naitaunye tapalaki amu tenaa kaisho oshi shetani erishata ashu atashala tiatua Yesu naa natabata tembatata nemeeta. Kake eitu aisho Yesu aikuna. Nalotu naa aranyishoyu naa aranyaki Enkai ataranya volume 1 narany 2 ninye taata atii. Eitu asioki alo shooting amu maata naadii engolon. Neeku Katang'asa aosh oshi budget nang'asa aaku kaata enkiti pirbil napik salasini. Naa eneranyare ina. Neranyare. Naa ore paapik salasini ena pirbil ai naa miai naudo. Nailepu aitoki ake ailepu neeku kapik hamsini. Ore paaosh title natum enchata otano. Neeku naa neeku kasotoki oshi ore ake paas esiai pamir emasai nabo napik 30. Make sure ajo edoyio enkolong itu apik salasini. Nagolu amatagolo dii amu ore tenakata karipisho naata hoteli kake ore oshi ena hoteli matii toonkolong'i pookin. Amu ijo mesidai duo esiai toonkolong'i pookin kake ekajo paatum ena kiti siai eripare amu ninye naata mpisai amu tenarip imasaa uni naa kaibung impisai sidan. Neeku ore oshi ena hoteli ai naa kayierisho oshi kajo Jumamosi najo Jumatatu o Aramisi. Ore aiteru Jumanne, Jumatano, Ijumaa naa karipisho. Ore Jumamosi Ijumaa naa ore oshi teipa nemairura Jumaa amu kainyototo saa sita kamili. Nayier inchapatini, nayierisho amu ore ena kiti aji naa aikinyi mebaiki niyierisho nimirisho. Neeku kayierisho aiteru saa sita mpaka saa tisa kamili. Paa kadumu taata ena shai ai okuna shapatini nalo aanyu irorii loing'uaa Musenke, loing'uaa Isonorua, loing'uaa Mosiro, loing'uaa Lodokilani onaaponu inoshi garrin inkishu naayauni Tedekenya. torgisil naanyu nanu saa naudo teine aisho lelo orii Kewarie? inchapatini kewarie. Kajing esiai saa naudo kake ore abaiki saa sita nasotusotu nauli nalo aji naa kabaya ake airragie intokitin naiteru aripare kaitodol nena masaa teniata iyie uwezo ning'uraki ilainyang'ak amu karip neeku lelo tenakata aasita ninche ataranyie nena pisai ataranyie aranyaki Enkai naa keton ake ajoito kalo aranyaki Enkai toltau lai pookin neeku ataranya volume 2. Naa ketii sinkolioitin linonok YouTube. Etii YouTube aishuto taata atiaka apa olong Enkai najoki Enkai kairorie nanu enaa kigira aing'ura pokirare najoki mokure ayieu nemalio kayieu naitalio kayieu taata ore 2024 Enkai ntarikini imiet 2025. 2024 naiteru aishutie 2024 Oh, 2024. 2025 taata kitii ore apa olong 2024 narany naishoot isinkolio ntarikini imiet naishoot aja January. ee okuni ore naa taata 2025 naa kajoki Enkai ore olapa liong'uan ncho kaitoki ake maishuut ake kulikae paaidip paaitai ilaitanyamalita metaa kegira aaponu anaa message ore ena loobore ena lukunya tapalaki. Ore ina olong apa kiboita esinkai nanyorr oleng naji nanana naa kayewuo aitayu osinkolio ina olong atii video aitayu osinkolio oji olerrindikisho mookure nanu ayieu errindikisho pii pii mookure ayieu errindikisho nanu etaa kayieu nanu naa kaaku oltung'ani lemorrindik. Neeku naa naaku ataranya kaidim ake aitodua tenakata lelo lotii YouTube naitoki aliki tenakata kulo leton mirekoda toning'o vile message natii amu tenining message natii niyiolou ake ajo oltung'ani oing'orua Enkai toonkoitoi pookin otanyamala. Losina arany isinkolio losina naitoki sii arany lajoki ashe amu intukutua lelo apa oojo lelo mang'ati ootejo maaku amu ikumok irmang'ati ootejo maaku. Najoki ashe amu intodolua kewon olenashe kara olenashe. Amen. Naitoki naa ara olapa latiaka iyie aing'orita netaa naa kenya naa ina. Ele naa lerrindikisho. Neton ake ina ale enelakua aranyaki Enkai neton ake ayieu aata isiaitin naa kayieu naas kayieu nanu naa ore olari olotu ele ari egira nkera ainei aapuo aidip form four naa kalo kake kayieu nalo driving. Kayieu nalo driving. Tenakata ore entoki nanyamaliki ore paidip shooting okulo sinkolio pookin naing'oru driving amu kidimayu tenkai. Neeku naa Meeta nejia naa entoki ikununo. nemidimayu. Meeta entoki nemidimayu. Naa kajoki iltung'anak meeta entoki nemidimayu. Meeta entoki nemidimayu arashu tenitipika Enkai kando amu tenipik Enkai kando naa kirroyo naa imbaa. Kake ore ake piigira aisirirore ninye metaa ore ake entoki naimu enkutuk niliki. Metaa iliki Enkai naa iliki toltau lino pookin. Meeta enemidimayu tenaa iyie oloishu. Ketii naa loing'asia laa ore ake paadou nanu paadoiki enkop ang nejo duo enaa embungei naewuo. King'asia ajo ing'ania ena, amaa dii akeyie, keninye dii akeyie ena. Meamini iltung'anak. Omaatapolosakinoi alo Enkai sinka naajoki kaai apa itoomono ashu kai oshi inkunaka iyie Enkai inkununo. Kai inkunaka. Najoki ore enoshi ake vile ninkunaki siyie Naa nejia. naa nejia ake aikunaka. Amu maata naa ai enaai ai ake nabo. Amen. Meetae ai naa natasaka maana meeta oloibori lashomo. Nemayiolo ninye enetii. Kake aishiraka toltau pookin aitayu irkiyo loshi laa keme mama inchirita. Yiolo ajo ketii irkiyo laa inchir naa mepuku keibung ene keme. Lelo kiyo oshi ake. Neeku naa Kaitoki ake aliki lelo sinkolioitin tenakata nairriwaki nena pishai asita nena pookin entoki natii nkonyek nemeji ore apa mee historia ing'or inji vile nataasa. Neeku naa nejia ikununo. Wow. Wow. Neeku kanyoo naaji indim atiaki oltung'ani likigira aing'or entasat enkoliai natung'uikiaki ormarei, oltung'ani oota embaye nagira aimaa, kanyoo indim atiaki? Kaidim nanu atiaki oltung'ani ogira aata embaye nagira aimaa tenakata eme kaing'orita Tena kamera. Metii duo meeta entoki nalaikino aikata Enkai. Meeta. Amu amaa from nanu inakata mpaka tenakata keng'ae naamini? Kai ninye apa naa eji katoosho apa fotoi nena olong'i. Vile ninye nidol enkishopo naishopo arashu enayia miamini. Kake ore Enkai meeta. Ore sii Enkai minyorraa mikincho aikata Yesu entemata nemindip. Enindim ake kincho. Nemikiororo aikata Enkai. Shomo akeyie nkung, tuturo nkung toliki Enkai siri ino muj aboloki oltau ajoki Enkai ai ajo kai apa nikintaasa ena ajo Enkai ai amu iyie aing'orita amu ore taa sinye Enkai ketii taa keeta nilo 50-50 paa ina ng'ole erishata amu ketii iltung'anak loopoito oloiboni ajo eimutie kenya naai kanu apa aomonito kaitoki sii alo ewueji neje tenilo naa enkae wueji itabarare mtihani amu amaa naa tenilo ayiaya oltung'ani laijo iyie oloiboni mikintobira ashu ilo aaku entoki enkiyang'et nemishaa nemitiki naa Enkai erishata nirrag ninye Enkai kando ping'as mikisiai elo neeku enaikash piiton aliki Enkai amu meeta entoki naturua Enkai meeta enimidimayu kidimayu meeta enimidimayu amu ore olatamanayioki naa ninye eyieu Enkai eewuo ninye apa Enkai tentiaraki lelo supati eewuo enkop tentiaraki lelo aisinak lelo tarrueshi lelo lemeeta aitoki Naa ore Enkai piiliki entoki meeta nimidupaa Yesu. Aliki Enkai ino. Kake ore sana sana enkomono. Midung ake enkomono amu mikidukutu Enkai. Naa kewol Enkai, nijoki Enkai entoki taata newol taisere. Kewol. Nejo sii ororei aitobiraki nejo etejo maimutie nemasieku neeku misi iyamini olaitoriani amu kelotu. Teniata esiai ino eba eneba mbung'a amu kemayiana oloos esiai oonkaik enyenak. Aibung'a apa nanu ina terimoi nemamena amu matorripishe naata kuna muna ometaa kaamini alang iladuo oisumate. Aterewa ena basikil naa naitotiyie dii inkera ilarin aare. Nemakwenia nanu kekweni etekweniki apa ometaa enking'asia. Kaloito ake aaku entoki naa kajo shuu mura kara busy juu ya kazi yangu. Neeku iamini Enkai niamini esiai oonkaik inonok amu kemayian Enkai. Tenaa keripare ninye neimu Yesu. Naa kejo doi ninye aitobiraki nejo kamayian esiai oonkaik inonok. Neeku ore ninye sana sana tipika bidii esiai oonkaik inonok. Ore ena nanu kaata nena kera naa kisuma naa kereu intekei naa katum nanu oldakitari kagira oshi aliki oleng ajoki ore taa tiatua ena nemeeta entoki nemayieu. Kayieu nanu ena tiatua ena kayieu ormakanikai, nayieu oldakitari, nayieu orpilot, nayieu engineer tenang. Naa kaitoki sii ayieu tenang kayieu nepuku orbishop tenang nepuku orbishop entito. Neeku nena ayieu nayieu. Ee ore taa kulo tung'anak likinchoo amu ore ina kirishat pookin naa kejing nchooki Enkai. Naa kisuma. Ore ena kwaya ai naa inkera ainei naidipunye etii kara kwaya naidipunye maitoki dii aitangatanga naa oloing'or kwaya. Kaitosha nanu kwaya. Ntubulu sii inkera tiatua Enkai amu ore peeyiolou ninche oopeny metaa keomon oopeny niyiolou ajo kening Enkai. Natayiolo latoomon pookin netotona tenkaraki Enkai. Nimidol haya nintayu irkiyo king'orita enkerai. Miure ninchoo sinye itayu aishiraki Enkai amu inakata eyiolou Enkai. Ee ekinyor iyiook tenkaji ang. Etii ai olong naetuoki ine kainyoo? Kainyoo nanyita inkera? Kainyoo nainosita enkang? Ejo nikinyototo ake te corona. Atushuke nalo osinkirr. Paa majo teneshuko oltung'ani lemeeta enkine nikiwaita naa iropiyiani nikiwaita nikipuo aang'or kainyoo kinya? Kake eitu naake iyiook kinauru kiomon Enkai amu ore ninye enkang ang naa kanisa kewarie naa kanisa endama. Neeku kinyototo saa naudo oonkera nikiomon nikincher nikibuak naa apuku boo paa kepuku likae payian ejito wah basi nidol taa likae ibung'ita enkerai elukunya aikonji kainyoo natijing'a ena kerai naitorrono amu natii ele sunyai amu nejo kebuaya dii olorere. Kegira abuaya irutie duo basi neoshi one week aajo enoshi ang naigor igoro duo nkituak nirutie iyiook natii naing'oro iyiook natii enda ang. Ore ninye eitu eishunye nkolong'i uni Newol Enkai. naoshokini esimu kewarie. Saa aja? Naewoshoki enkashumpai natii Amerika. Payiolo airorie. Kang'ae maikurujkurujaki naa keendelea nejo amanyie inkera. Nejo how are you? Najoki you kabisa. Iya. Hello. Nepik kamera metaa kelio. Nainyototo najoki esa. Woi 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 mayiolo ajo kanyoo natoosho esimu. Kanyoo doi? Dan, nyeshe dan. Neitu eer. Nejo eer. Neng'amu nejoki how are you? Najoki I'm fine thank you. Nejoki ira ng'ae? Nejoki taa ore mama nejoki nena paa meyiolo nyoo. Neitoki neng'amu esa nirorie. Naendelea aje poa. Nejo kaaji Evelyn. Evelyn from? Nejo atii Amerika. Kaitamani duo paawoshoki mama lino. Neton nanu mayiolo tenakata ajo nemaitai taa amu amu amaa naa tenalej iyie kanyoo dii paalej Yesu. Nikidung'u esimu. Ore abaiki saa naudo nejing inkeek aja esimu? Aja? Ntomoni tomo. 10,000. Ore paajo apal esimu nejing'u message naa kedo. Mee kesikitoi enaa Mero. Kenyokie. Nemeigero fulani meeta nambai. Kelotu anaa from, kelotu anaa embenki. Ajo itang'amayie impisai. Kelotu ake anaa embenki. Meeta ninye enkarna najo ng'ania nikirriwaka kuna ropiyiani. Kelotu ake anaa account. Paa kajoki mpapa, amaa kanyoo dii ena najo message ompisai pajo kedo. Nejo mama ropiyiani. Najoki ropiyiani nairriwua nyoo? Injo etiu message enye kedo. Najoki kanyoo nairriwua ropiyiani? Nejo mayiolo amu mikigira ake aafali Evelyn kake metii inambai. Najoki metii. Enaduo Najoki metii. Akaasipani taa kagira mama aliki duo ntokitin naasa Enkai. Paa ng'ae naishoo enkashumbai inamba inonok? Mayiolo nanu. Ore apa ena niking'uraa najoki ore eninkunaki piiyiolou ajo mee mpisai tooriki siiyie terewa mia moja terewaki olaini lino. Peekidol naa balance nena pisai. Nereu Danison mia moja neeku ketii nkeek naudo meena najoki kanyoo nairriwua. Enya yiok endaa amu ekisoto naa inakata mmoja nkera tenkang. Nikiendelea mikitum taa yiok kuna amba nikiwosh ajo alo. Nikiendelea taake. Ore nikibik one week. Ore Jumaa kadamu saa uni nigil awosh esimu. Ina tasat. Olojo Bwana Nteta. Oliai. Ninye ake lina kop ake. Naa kejo ng'ania. How are you? Msuri. Neeku kirrag oes tendapash pee nimikinken ena simu teneoshi niro. Kake ielewa apa sinche mairo maiko nanu. Najo nanu chungusa naton taa ake naton ake nikinya apa yiok iropiyiani. Kai taa aing'ua najoki Enkai ore taa amu eitu apurru. Iyie nikincho Enkai eshumata namayiolo naa enashukoki amu metii naa namba paikaja. Enarok namba. Neosh ilo Bwana Nteta nejo ore taisere embung'ata nkaik onkera eroro pookin entotoni metaa kagira aiwasilianare ntae onkera. Nejoki Enkai tiaki mama lino nejia. Nekenyu nelotu aton nikirorie aikoji nikibol siyiok nejo kaishoru Christmas nirriwaki iyiok endaa e Christmas nikaja. Nikitoni ake aelong naajoki bishop ore yeyie najoki ashomo apa ang alo aing'oru nyoo duo corona nejo emetii Enkai enakop etii netii inakop nejo rudisha watoto wangu. Mrudi wote. Wote. Nereu nkeek ile. Nainyototo taa nayau nkera nikindurru ake aitoki ata kama neji neji ore enenkop nejo eton taa kiata kisian olapa ashumpa nikiponu ore ake pee kiponu kiserian nalotu ajing enkaji ai enoshiake aewuo taa nanu nalak ore kuna keek ile naishunye bishop hoo naa katanapa duo nairriwakaka ilashumpa nalakie enkaji ewueji apa pookin nang'or najing enkaji. Ore teipa neji kiata orkasi mtaani. Nikimpotua ake Enkai piijing esiai. Kazi ya vijana. Najo ji kazi ya vijana. Ah, kekaji najo nkera naata nkera endaa. Naleku olaiguanani alo aitashe aata enkipande. Onjo olaiguanani wewe mama unasimama hapa juu ya nini? Si wewe ni mama? Uko na 40 na? Hapana, miata hiyo siai. Dalika hebu nisaidia na donga kidogo. Ndio aitashe nejo amsikii. Hebu leta ID yako. Nejo mijing hiyo siai amu eeta ilarin kumok 40. Najoki nesipa? Ee. Najoki chief. Paa irkijanani ake otii ena siai? Ee. Najoki ore eninkunaki? Najoki saa aja? Mee saa are? Najoki taanyuaki saa aja kamili. Nadumunye ake nang'or engarri e Kisomis. Eji ore duo agira alo Kisomis neme ole Sunkuyia duo aloito ayiaya neme DO1 DC. Najo alotu naigonga emilango aiko inji. Najo alotu etii DC ene netii ole Sunkuyia netii DO1. Naiko inji aigonga emilango nalotu ake najoki how are you? Maata taa enyamali pee intae amu mee nanu naayawua emoyian neeku mee enkanyit maata. Najoki intae. Naajokini paa kainyoo? Najoki keeta entoki nayawua. Najo ashe oleng tenkai o tenkop ole Sunkuyia ainepua amu majo duo paatum ore kuna amuka naa ine DC. Woi paa kainyoo nikintanyamala? Najoki kara entasat nanyamal. Kaata inkera pooki etii Kiserian nemekure apa etii isiaitin, nemekure apa etii isiaitin. Ah eitu taadoi ainosaki ilomon pookin naata meishunye amu atijing'a mpaka Meru station nanu arripisho. Atijing'a Jelta najing Shell. Arripisho. Nanu taa naji Destiny. Najoki neeku ore amu ainepua intae pookin atejo alo aipanga olaini naajokini ore olola kasi naa kasi ya vijana. Neeku mikiata iyiook engolon pee kinkaja pee Naa ore entoki naikilikuan intae pokira uni eji napal naanya katon tolorika naton tenkop. Najoki enkaji najoki ore entoki naikilikuan intae amaa doi ena sirkali irkijanani apa otegelutua metii iltung'anak botorok nabo maninye mpaka moruo emepikani kule saanini neok. Ore amu inepua intae sirkali muj asa enyamal orkijanai lemeeta enkerai naisho oo nanu naata inkera tenkaji naikenokoki enkaji nemaata ai naasita neewuo corona kanyoo anya. Ore ele kasi natoning'o esidai amu ilapaitin aja? Naa ilapaitin ile naa nkeek imiet elaki oltung'ani. Amaa tenkaik entakiaki tenakata elist oltung'anak moruak 40 na mpaka 60 maawa amu kiata nkoitoi nara entakiaki ina list maawa alo aiteru sii iltung'anak moruak. Ning'asia woi meetae najoki meetae DC ntayu impisai oolapaitin aja? Bwana Sunkuya ntayu inooltung'anak inoolapaitin aja? Kaja lelo apaitin neme ong'uan? Apaitin ile apa ishori iltung'anak orkasi? DO1 ntayu enoolapaitin aja? Paaya enkutuk ajo. Woi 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 neking'orung'ayaki woi utafanya nini woi nejokini maisha ore enkae ino najoki nena nejo todua kitipika iyie system najoki kwak emirare aja mpaka ake paaya nabo tenkae ikilejaa paigil alo aitashe tolaini maatabuaki olaiguanani nejo wesi najoki ata niwosh ningerr enkardasi niwosh muhuri wesi DO1 nyoo Nyoo toriko ena tasat? nyoo doi amu kaaji kijo amaa swali pookin ng'ae naijibuo ng'ae DO1 napik endukuya engarri enaduo saa miet paa kajo amini sii entoki amini akeyie entoki najo itafanyika paa kajo tiak najo ajo tiak etoosho duo iltung'anak engeit enkutuk omeshomo orbaribara tenkadori olaini nadou natanya DO1 nepik engarri paa tenikidou pokira naipanga najo matadoi paa kisarita orpaek olaiguanani najo asi kwak naitashe nejo smart hapana ingia nikijing netii oltung'ani otii olorika nadou nelotu oltung'ani aton tenewueji naton tenewueji nisuroki enkardasi epikaki system naipang'u nejo simeona najoki ee nejo kai oshi impirare najoki Riverside nejo iyiolo oltung'ani le Riverside najoki sindio nejo amuka tuwa supervisor na watu wengine 10 amu taa iyie ene kumi na moja najo apuku noo ng'otonye etii huyu ndio msichana wangu lele fulani lele fulani nikingoru naa ilo tung'ani le Le Riverside. Le Riverside neji enchom shika kifagio mung'o oltung'ani olchamba enchom ning'asia aikumok mama eti umesema najoki ni hivyo tu yenye nimekwambia nimekwambia kutana saa tatu Ishopo kwa DC. kanyio enkae wa nalo aaku nini 5 leaders neeku nanu nasuj supervisor ore metii supervisor naitasheki esiai nikiasisho esiai ilapaitin neeku kila one nini 11 days tingilingil natum impisai 11 days natum inkeek imiet naas ilapaitin Ile. ile nitokini ake ajo etoponayioki etoponayioki ilapaitin etoponayioki ilapaitin naendelea na kazi ni nini neeku amani nejo kai apa ikuna ninye ena maasani peetu mara usiniingia aje masmati najo ni Mungu tu siulize mimi swali ni Mungu tu ule Eh, amu Enkai ake. Enkai ake neeku ore kuna tokitin Enkai tenejo Enkai piitum piinya mpisai e Amerika toontare Kenya Naa inya paa kalo paa kashukunye duo nanu orkasi le mtaani Paa kaoshoki naitokini airriwaki olapa nteto nkeek aja ake aitoki 10. Najo manyikaki taata kuna pisai mpaka nalo enetii bishop. Adumunye naipot bishop, iyawua nkera ee eewuo anya ilomon ayaki enkurma nkilani nyoo. Najoki bishop, etii mpisai oshi nagira aitumia natapala matolimu amu kejo nanu naa kaoshokini iltung'anak naoshokini esimu nairorieki naishoru impisai nemayiolo inambai enye amu metii nekweni. Nejo nanu apa naishooyie nena ambai inonok. Najoki naa tenaa nang'ole nkulie natejo ng'ole taata maitayu isumayie. Nejo si nkera namwanaleta? Najoki yes. Nejo si ni yeye tu nayafaa? Mimi ndio napeana. Naonaje mama yangu? Ni Mungu tu. Ni Mungu. Amini Mungu. Neeku iyata mpisai nintotiyie nkera te Nairori ore corona mzima itu ataasa lelo kasi le mtaani itu ninye nanu anyamalu. Ore amu katii apa bell session enajo Shombole Total, enda najo sii Total, ena najo Gelda. Naton naasisho lapaitin okuni naajuti amu etigile enkerai enkaina. Yiolo dii shetani. Enkerai ino? Esther, negila enkaina. Najo aomon orusa naamitikini. Etii apa ormaasani oji Muire le Narok. Najo woi Muire, etigile enkerai enkaina. Nchooki aya ositima metooshi matodua amu etigile duo enkerai enkaina pookin naamitiki orusa. Entoiwuoi taa emitikini orusa netigile enkaina. Ai, aa biashara ina. Nabau ake naituku inkilani enyenak naik. Naik inkilani naa kaata apa alarm, naata efirimbi, nasuj inkilani naik oldufu inkilani enyenak, nituku, neosh pasi, nalo napik orbag. Nasasaki najoki sawa, kitomitoko apa alo nashomo nanu aing'uraki enkerai. Najoki ng'ura siiyie enkerai tenijo Mungu. Ng'uraki tii sipitali. Pooki apa entoki naa. Neeku naa meetae esiai najoki asanti. Iyata apa mpisai ainei oolapaitin aare. Naa kaomon naa talaakaki. Tang'asa ng'ura masaa inonok ajo emiata naiwuang'ie, eme esweta ena, eme entishat ena, eme tapala namuka amu nainei amu ore apa namuka ainei naa kaata apake napa ainei e China. Ninche eme alarm ena. Ore apa alarm naa ekiata metaa tenidol naaji entoki danger naa irony ake tiatua ilo naaji choo nirony duo tiatua nkilani. Naa tenaa efirimbi inoto atoosho hivyo. Najo eme kila kitu ino nchooki mpisai ainei. Naamitiki amu ashomo naa ainyalari. Najoki sawa nchooki ret Enkai naa kaendelea. Amitiki entasat nanyamal nejia? Najoki kaitoki ake Enkai aret. Kake make sure nanu meeta entoki ino naiwuang'ie. Kake tesipata apa aikuna aja? Tesipata najoki ore sii mambo ya star najoki maatumoki nanu style. Maata nanu engolon pee aistyle namaidim sii. Amu madumu naa nkaik aipanga sinanu kaata napa tokitin pookin ake nayau amu maata nkonyek nkaik neeku maata oltau peyie alo aistaa kake kalo. Sindio ma? Neeku kaidim naaji ajoki oltung'ani totona naa totona sii tormarei lino. Tenaa ormoruo kiti totona ninye amu ninye apa etejo Yesu ore apa ina olong apa nikiyami atamayiana Enkai ake eimu enapa omon ake najo ntasho maishiraki Enkai ometaa meing'oru aitoki nkonyek. Lelo ashumpa naa ootareto apa Danisolai nejo kaji sa kinko Maria amu ore apa ina olong paatodua lelo ashumpa paatareto duo peetesheta enkaji atung'uayie apa nkera tiang. Nelotu orng'atuny eme kuna kera ake natii ang nikiata apa osikiria oji olouro obo laishoo apa likae olashe. Neeku ore ele sikiria lai ipushate nemirraga. Nelotu ake eji nelo osikiria meshomo. Nelo osikiria meshomo. Paa kelotu ninye orng'atuny monyori. Paa kedoki ang. Nejo ake kis nejing atua ang. Ore ake peejing atua ang nejo ninche nkera nejoki enkiti tito enkae Rosi kai nanu nalo boo. Yani duo alo aitambula te boo. Nejoki ntorikoki boo. Nedumu sinye enkerai enkae eme nkera naake natii enaang openy. Oltung'ani taa laing'orita ajoki. Paa kedumu ena kerai enkae aya boo neetae inapa sitimani ositima obo. Ore ake enadolu ele ng'atuny kuna kera neosh enkang. Paa kejoki nejoki sila najo taata kelo loulo. Kegira loulo lang aisik. Nejoki nchoo elo aulo amu aulo oshiake elo nyoo ele sikiria lang. Kainyoo dii enya ele ng'atuny? Tenkang nemetii naa enkiteng nanya. Nerishie Enkai inkera ainei ilo ng'atuny. Nelo orng'atuny. Ore ake peekenyu nisho elatia enkang ole Sempeyo neponu. Nedolu ake ele payian asuju ele ng'atuny from enkang enye ometijing'a ena ang. Nejoki intoyie ainei eo kainyoo duo itodua? Nejo olouro duake. Osikiria lang duo ake loewuo ang neitoki ake aid alo auluo. Najoki mme olouro. Orpayian taa lara nakadolta sai amu orkitoiwuo orkiseyioi le Sembeyo menye meseno nejoki emintoki ake apuku amu orng'atuny ele. Orng'atuny? Aikijo dii iyiok olouro lang. Ore ake peekenyu ainyang'aka apa kuna kera ainei enkiti katululu. Newosh ena naji Esther esimu, mama eewuo duo ng'ues nelotu enkang' ang' nikijo iyiok kolouro. Nejo iyiok mpapa lemesena emintoki aponu amu olong'atuny. Najoki ore eninkunakiki kweli mama, najoki menya intae ilo ng'atuny. Hapana, kelotu ninye arrip intae. Neya Enkai olouro lang pee menya kake eirriwua duo Enkai ilo ng'atuny metorripo intae. Meeta eusi napotu peenya intae. Entotoni tiatua aji mintoki apuku ng'oru irbaketi laijo oshi iloshi loitumia iltung'anak te kiserian entipik nkulak ore ake peekenyu enchom embukoi kake mintoki ake aikaja aipang'u nimiurishosho amu kairorie ilo ng'atuny kaliki mpapa linyi najoki ore najoki najoki Enkai ore ilo ng'atuny najoki keyieu naa kewosh emilango ajing aji najoki meeta ajo minosa amu iyie likimpang'ie mashomo agilaki ayaki toombukuti enaa ariri kake mincho sii orng'atuny oiangamisa. Najoki iyie oyiolo alang enayiolo nanu. Najoki nemajito esiai alo ntiaki irng'atunyo anya inkera. Neimu apa Enkai Bishop Sabina pejo shomo yau. Ore historia naateenikaki entoki mairoro ina olong about Danson ajoki oreteti ashe otii America najoki nolari najoki makiata amu aisikunye apa tiang kalo olo tekiserian amu etaa naarri kejing orng'atuny anya nematii kake atiaka Enkai malo ashuko amu meetae enkeeya namunyak amaa ninye enkeeya enkoshoke kelelek wenosina kelelek najoki nimishori Enkai minosa ilo ng'atuny meeta ajo paa ina olong oshi igusa Enkai ilashumba lenetara nejo pee kinkarraa metaa menya nena ng'uesi. Netesheta enkaji etoosho irumii imiet nepik orbafu aji nepik inchooi aji newosh floor kake mewosh oranki kake kayiolo ajo eton itu iro ore amu enyaakita apuo tenakata ilarin waare itu iro kake kayiolo ajo kiro naa tenetaa naaji naikosoanare malo aitoki ake aiput sinye inewueji matijing naa kegol ake etaa enkiti wueji naing'or. Pongezi sana. Yeah. Mm. Neeku peisiligi Enkai. Neeku nchoo tenikitua ormoruo ara kiti tenitua iyie totona ake ntau enkang ino apa natejo Enkai amu ore ake ina olong apa ketejo apa Enkai ina ang ino nilo ang miyiolo ele lilo ayia ajo kaji ikununo. Naa enaikash ene amu alang teningil alo amu torrono. Vumilia doi nchiraki papa lang amu ketii papa lontoyie ketii menye nkera okishin kake tayiolo Enkai isiritore duo metaa olchore lino letipat. Wow. Amu meeta entoki niking'oriki. Meeta. Kai kitumieki te Kiserian? Ore ake piilotu Kiserian, ore ake piilotu Kisinchio, Kisinchio oo Saidimu eabori oo ntare. Tejo kore hoteli e Mama Smart. Ore ena arna kibala amu kara smart abaraki. Nejo nee njo Mama Smart meeta enemayiolo. Nee amu ore ninye piintashe, ninye piilotu kwa Lemangura. Miyiolo kanisa e Lemangura? Ore ijing'ita nji mintashe taa ajing kanisa e Lemangura nidol ina aji ai amu ninye enkiti gorofa ena aji naasishore. Neeku itum ake nikiwoshoki esimu amu Kiserian ake nanu atii aasisho. Ore te tenkalo tena aji namanya natii enkalo Emigol. Nchoi namba inono esimu. Ore inambai ainei esimu naa 07 26 80 7334. Wow. Ashe oleng kapik nena amba ena mama hapo chini teniyieu niretoki alaaki inkera school fees, teniyieu nimayian, teniyieu ninyiang'u isaen naa nena namba enyenak amu sidan sidan iltung'anak oonyok nining'o sii ajo eeta imbaa nairuko Enkai neya eroruata neboloki Enkai emilango eyieunoto apake Enkai piilotu ene amu mikiyioloro iyie kake keeta oshi vile nayau Enkai iltung'anak nitutum neeku kagira ajo ore ina ai naa meterrepi enaake naa keeta enkipirta ajo kanyoo piiewuo ena kipindi e Mary Supet Show. Nagira ayiewuaki olaing'urani le Mary Supet Show erishata sidai namayiana kayiolo ajo keeta entoki ninoto te Mama Smarty enkaranyani subscribe te YouTube channel enye tine ikijia te YouTube Kaji te YouTube Maria Smart. Ng'oru sinkolioitin lenyenak keji Maria Smart. Naa ekilo Enkai eshumata alo amayian. Kayiolo ajo ah, keeta entoki ninoto tena shakenisho. Mataa iltung'anak oonyok, mataa iltung'anak oisilig Enkai, mataa iltung'anak oomon, nemishaa neiting iyiook osiligi ah, terishata yeyote, terishata engolon, terishata enyamali, terishata enchipai, kishaa ake niking'or Enkai toorishat pookin amu kirriu Enkai irmalaika. Anyor naaji embae natejo ata tenaa ata iropiyiani e America naa kisababisha Enkai piinya tenewueji te Kenya. Just believe in God naa kelo Enkai eshumata alo aas imbaa kituak. Ashe oleng tenkaraki iyie ogira aifuatilia Mary Supet Show, kimayian Enkai oleng, kincho Enkai omom nikintoki Enkai alo aitaas imbaa supati. Kaaji Mary Supet ene Leshao aka nayau osim nayiewuaki erishata sidai namayiana.